thaifranchiseTV.com สาระดีๆวาไรตี้ธุรกิจสำหรับ SME และแฟรนไชส์ลักษณะพิเศษของกฎระเบียบของแฟรนไชส์บิสเนสในประเทศเขานะครับเพื่อที่จะมาปรับเข้ากับแฟรนไชส์บิสเนสในประเทศเราแล้วก็เปิดลู่ทางแล้วก็นะครับมีขั้นตอนใดบ้างที่นะครับแฟรนไชส์บิสเนสของประเทศไทยเนี่ยจะสามารถเข้าไปทำตลาดในแฟรนไชส์บิสเนสในประเทศต่างๆในกลุ่มอาเซียนนะครับ Warm welcome ladies and gentlemen and our guest speakers In the morning round, we'll be discussing about laws and regulations of the franchise business in ASEAN members. Luckily, today we have 6 members of ASEAN, that's almost 70%, to talk about the overall picture of the laws and regulations in ASEAN. So the discussion today will begin with the overall picture of laws and regulations, and then we go on to discuss about obstacles and problems arising of the entrance of foreign entrepreneurs, or are there any laws or any features in your own country that encourage the small business players or protect the rights of franchisor in any way? ท่านผู้มีเกียรติครับเดี๋ยวผมจะเริ่มถามคำถามนะครับแล้วก็ถ้าเกิดแขกผู้มีเกียรติถ้าเกิดท่าน guest speaker นะครับพูดเสร็จผมจะ brief เป็นภาษาไทยนะครับเป็นประเด็นไปนะครับ Okay, I think we're gonna start shooting the questions now. The first question is to Mr. Malik, I think from Malaysia, because I heard. I understand that there are only 3 countries in this world which have a franchise law or franchise act. Malaysia has got a franchise act which was enacted in 1998, and this franchise act requires anybody who wants to do franchise business will have to register with the government and get a license. So the requirement is that you must run your business first, make it a successful formula, and then after 3 years, show the government the audit accounts to show that your franchise is viable, is making profit, and once they see that you have this document to prove that it's profitable, then you have to show them your franchise agreement. Number 3, you have to show them the operation manual. Any business which want to be franchised must have an operation manual so that the franchisee can learn how to copy and duplicate your business. So you have an operation manual. The last document, number 4, is called disclosure document. Disclosure document means if you sell the franchise to party A, or party B, or party C, all must be standardized. It must be uniform. You cannot charge the franchise fee according to the customer. You have to charge all same. So that's why you have disclosure document. 1 copy is kept by the government, and 1 copy you give to the franchisee. So if you don't follow your obligations, the franchisee can complain to the government. And in worst case scenario, if you don't improve and rectify the problem, then government can pull your license back to franchise. So this is a big advantage, I feel, because this protects the smaller players, protects the franchisee, and they cannot simply charge you any fee. They have to follow your disclosure document and your franchise agreement. Thank you. Thank you, Mr. Malik, for the first question. ครับท่านผู้มีเกียรติครับผมถาม Mr. Malik ว่ากฎหมายในมาเลเซียเนี่ยเขามีกฎหมายเฉพาะหรือเปล่าสำหรับแฟรนไชส์เพราะว่า
เท่าที่ผมรู้นะครับแล้วก็ท่านผู้ชมอาจจะทราบทั่วโลกนี้นะครับไม่ค่อยจะมีกฎหมายแฟรนไชส์ที่มันเป็นเฉพาะนะครับธุรกิจแฟรนไชส์ประเทศไทยก็ไม่มีนะครับมิสเตอร์บริตก็บอกว่าทั่วโลกนี้มันมีแค่3ประเทศที่มีกฎหมายแฟรนไชส์นะครับโดยเฉพาะและมาเลเซียก็เป็น1ในประเทศนั้นนะครับโดยที่มาเลเซียเนี่ยเขามีพระราชบัญญัติแฟรนไชส์ภาษาอังกฤษคือ Franchise Act นะครับก็คือจะต้องมีขั้นตอนสำหรับปาร์ตี้หนึ่งที่เรียกว่าแฟรนไชส์เซอร์นะครับหรือว่าผู้ถือสิทธิ์ในการที่จะขายแฟรนไชส์คนอื่นนะครับแล้วก็แฟรนไชส์ซี่คือผู้ที่ต้องการจะซื้อทีนี้เนี่ยแฟรนไชส์แอคเนี่ยก็มีขั้นตอนระบุมากมายนะครับเกี่ยวกับการปกป้องสิทธิ์นะครับของแฟรนไชเซอร์แล้วก็สิทธิ์ของแฟรนไชส์ซี่ในการที่แฟรนไชเซอร์เนี่ยจะต้องมี operation manual นะครับก็คือมีเอกสารที่เปิดเผยนะครับแล้วก็ disclosure agreement นะครับคือเอกสารที่เปิดเผยธุรกิจนะครับของแฟรนไชส์เพราะว่าถ้าเกิดธุรกิจของแฟรนไชส์เนี่ยมันไม่มีอนาคตนะครับแฟรนไชส์ซี่อาจจะถูกหลอกว่าธุรกิจนั้นเนี่ยมันดีนะครับดังนั้น Franchise Act ของมาเลเซียเนี่ยก็คือออกมานะครับเพื่อให้ทั้ง2ฝ่ายเนี่ยเปิดเผยข้อมูลนะครับออกมาเพื่อที่ว่าแฟรนไชส์ซี่เนี่ยจะได้เลือกทำธุรกิจนะครับกับธุรกิจแฟรนไชส์ที่มันมีอนาคตจริงๆนะครับแล้วถ้าเกิด disclosure agreement เนี่ยเปิดเผยออกมาแล้วนะครับหรือว่าแฟรนไชเซอร์เนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่าเล่นแง่เล่นมุมอะไรนะครับรัฐบาลสามารถที่จะถอดถอนใบอนุญาตแฟรนไชส์ได้นะครับดังนั้นเนี่ยกฎหมายนี้นะครับ Franchise Act ของมาเลเซียเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเข้มแข็งนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งใน Franchise Law ที่สมบูรณ์แบบนะครับมากเป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับโอเค only lady in the house คุณชาว let's talk about the laws and regulations concerning the franchise business in Myanmar. Good morning, ladies and gentlemen. My name is Choti Rima. I'm representing the Union of Myanmar Federation of Chamber of Commerce and Industry. So nowadays, everybody knows about Myanmar. It's opened up and many people interest to invest in Myanmar. Currently, regarding to the franchise, we don't have the franchise law currently, but the two parties, the franchisor and the franchisee, can do under the Contract Act and Registration Act. So, under the Contract Act, which is a lawful consideration for the agreement, so the two parties they do have terms and conditions for the franchising business under the contract law, and they can register under the Registration Act to start the business. This is the way, and the other way, we do have a Myanmar Investment Commission. So the franchisor can do under the Myanmar Investment Commission to do the company incorporations. Due to the foreign investment law, this is another way to do the business. Thank you, Kun Cho. I believe that another question will come from that answer. But ที่คุณโชได้ตอบมานะครับผมถามว่ามี franchise law ไหมในประเทศพม่าคือว่าไม่มีนะครับในขณะนี้ก็คือธุรกิจแฟรนไชส์เนี่ยจะได้รับการคุ้มครองโดยกฎหมายสัญญานะครับก็คือว่า2ฝ่ายเนี่ยมาตกลงทำสัญญากันแล้วก็ถ้าเกิดมีคดีความอะไรเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของกฎหมายสัญญาที่จะต้องได้รับการพิพาทนะครับก็คือเป็นไปตามประมวลแพ่งและพาณิชย์ของประเทศพม่านะครับทีนี้เนี่ยคุณโชได้บอกเราว่ามี2 track นะครับในการสำหรับกฎหมายที่เกี่ยวกับแฟรนไชส์แทร็กแรกคือการรีจิสเตอร์คือทำสัญญาเสร็จปุ๊บคุณก็ต้องไปจดทะเบียนนะครับแฟรนไชส์ก็คือเอาสัญญาที่จดทะเบียนนะครับระหว่างฝ่ายแฟรนไชเซอร์กับฝ่ายแฟรนไชส์ซี่นะครับไปจดทะเบียนนะครับแล้วก็ได้รับการคุ้มครองทางกฎหมายอีกแทร็กหนึ่งก็คือไปทาง Myanmar Investment Commission หรือ MIC ครับเป็นแทร็กที่เกี่ยวกับการลงทุนในประเทศพม่านะครับเขาตั้งคณะกรรมการนะครับขึ้นมาโดยเฉพาะแล้วก็ให้นะครับมีการรับนะครับจดทะเบียนธุรกิจแฟรนไชส์ที่เป็นในเรื่องการลงทุนนะครับก็คือเป็นแทร็ก2ให้ไปเข้าสู่ระบบของ Myanmar Investment Commission นะครับมี2แทร็กแรกคือสัญญานะครับและแทร็กที่2ก็คือ MIC นะครับโอเค now
let's move to our next door นะครับ neighbor country or our brother country นะครับประเทศพี่น้องเรานะครับ I believe that you will be able to answer in Thai to relieve my job a little bit so over to you คุณศักดิ์สิทธิ์ครับกฎหมายและกฎระเบียบของธุรกิจแฟรนไชส์ในประเทศลาวครับเป็นยังไงบ้างครับครับผมศักดิ์สินสินพิบาลนะครับก็ลดไม่ให้อาจารย์เขาเหนื่อยหน่อยนะครับผมก็ของทางลาวยังไม่มีกฎหมายแฟรนไชส์ที่เป็นรูปแบบนะครับแต่มีขึ้นหัวข้อไว้แต่ยังไม่มีมาตราต่างๆก็จะคล้ายกับทางพม่าคือเป็นธุรกิจที่เป็นการทำสัญญาและก็เป็นการทำธุรกิจในค้าปลีกชนิดหนึ่งนะครับที่ต้องจดทะเบียนกับแล้วก็ต้องทำบทวิพากษ์เศรษฐกิจให้เพื่อทำการจดทะเบียนเป็นรูปแบบบริษัทออกมาครับในเบื้องต้นครับก็มีแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับคุณศักดิ์สิทธิ์นะครับก็ชัดเจนนะครับช่วยผมได้เยอะนะฮะก็ไม่ต้องแปลอะไรนะครับ so next will be from the Indonesian representative Mr. Burang any laws and regulations at all in your country about franchise business Yes good morning everybody I'm Burang from Indonesia Jakarta I'm invited here not because I'm good but because I'm a very best friend of Mr. Pirapong and also Kung Dan. Thank you very much. Indonesia is one of the country who has franchise regulations. I think not so many countries has a franchise regulation. If I understand, it's only 15 countries in the world who has a franchise regulations. In Asian countries, I think besides Malaysia, Indonesia, and also Vietnam, I understand. There are some considerations to do that. Even my best friend Singapore doesn't have any franchise regulation there, but it has a reason about that. Indonesia, franchise regulation in Indonesia is in the form of government regulations, not a franchise act. What we call a president regulations. It was started in 1996, but after that, the regulations seems like slipped down. It's not too active. And then later, it has been revised 2 times. And then now, just recently, Indonesian government raised new other regulations, especially for restaurant franchise, for franchise restaurant, and also modern retail. Similar to Malaysia, any franchisor for any business in franchise, whether it is franchisor, master franchise, area development franchise, or franchisee, they should register the business to the government and get the license for that. To submit the registrations, they have to provide a disclosure for franchisors, copy of franchise agreement, and has to be proven track record with financial statement minimum 2 years back from the company and should be profitable. And then the manuals itself. Yes. The content of the regulations firstly is about the standardizations of definitions in franchising. So as you understand, Indonesia is a very big country with 250 million populations, many 100,000 islands, many cultures, tribes. So it is difficult to implement, to understand what is franchising, who comes from Western countries to Indonesia, and Indonesia doesn't speak English. So it's difficult for business practice to know franchise in the same perceptions. So that's why one of the reasons government need to have a franchise regulations
to make all the people have a standard understanding about franchising. That is the first one about the content. And second one is about the criteria. So when you name your franchise transaction as a franchise, then should be meet some criteria. Among others is about the standardization, uniqueness, should be registers the brand, and so on. There are at least 6 criteria. And the next one is about criteria and about the local content that the franchise business should implement, because Indonesian government encourage the people who in the franchise business should have at least 80% local content. But there is exceptional way by under approval of the trade minister. And then yes, I think that's among other of the regulations. So the most important thing is about the standardizations, the same perceptions about what the franchising is. Thank you. Okay, thank you, Mr. Burang. More questions to come later. นะครับแขกผู้มีเกียรติครับคุณบูรานเนี่ยได้บอกว่า franchise law ของอินโดนีเซียเนี่ยมีนะครับมีกฎระเบียบเกี่ยวกับ franchise law แต่ไม่เหมือนมาเลเซียนะครับเพราะมาเลเซียเนี่ยเขามีพระราชบัญญัติ franchise นะครับอินโดนีเซียเนี่ยเป็นลักษณะของกฎเกณฑ์นะครับกฎระเบียบจากรัฐบาลนะครับเพื่อที่มันกำกับดูแลธุรกิจแฟรนไชส์นะครับแต่มันไม่เป็นพระราชบัญญัติเหมือนอย่างมาเลเซียนะครับแต่ทีนี้เนี่ยกฎระเบียบที่ออกมาเนี่ยก็มีลักษณะคล้ายกับพระราชบัญญัติแฟรนไชส์ของมาเลเซียเหมือนกันนะครับก็คือว่าจะต้องมีการเปิดเผยข้อมูลนะครับสำหรับเจ้าของแฟรนไชส์หรือแฟรนไชส์ซอร์นะครับที่จะต้องพรีเซนต์นะครับบุ๊กแบงค์นะครับหรือว่า financial status ฐานะทางการเงินที่ดีพอนะครับแล้วก็ต้องโชว์ว่าธุรกิจแฟรนไชส์ของตัวเองเนี่ยมีผลกำไรต่อเนื่องนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีกำไรแล้วมาหลอกแฟรนไชส์ซี่ให้ไปทำนะครับอันนั้นก็ถือว่าผิดนะครับผิดกฎเกณฑ์ของอินโดนีเซียเขานะครับแล้วก็เหมือนกันต้องมีคู่มือนะครับในการประกอบธุรกิจแฟรนไชส์นะครับแล้วก็ต้องนำสัญญาแฟรนไชส์ที่ทำกันนะครับระหว่าง2ฝ่ายคือแฟรนไชส์ซัวกับแฟรนไชส์ซี่เนี่ยมาจดทะเบียนนะครับทีนี้ในการนั่นคือเป็นขั้นตอนแรกนะครับอีกขั้นตอนหนึ่งคือเป็นคุณทีเรียสำหรับการที่แฟรนไชส์มันจะเกิดขึ้นนะครับในประเทศอินโดนีเซียนี่ก็คือจะมีคุณทีเรียสำหรับธุรกิจแฟรนไชส์นะครับโดยที่แฟรนไชส์ซัวเนี่ยหรือเจ้าของแฟรนไชส์นะครับจะต้องนะครับทำเองก็ได้นะครับอันนี้เป็นกฎระเบียบของอินโดนีเซียนะครับที่จะต้องทำให้เกิดการประกอบธุรกิจเนี่ยมี local content นะครับหรือว่าวัตถุดิบหรือว่า material ต่างๆเนี่ยที่มาจากประเทศอินโดนีเซียเนี่ย 80% แต่นะครับมันมีข้อยกเว้นนะครับโดยที่ข้อยกเว้นเนี่ยก็จะต้องไปขอกับกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะครับเช่นบางทีนะถ้าเกิดหาวัตถุดิบไม่ได้จริงๆเป็นอะไรที่แตกต่างไปจากอินโดนีเซียนะครับนี้ก็ขอข้อยกเว้นได้นะครับดังนั้นกฎระเบียบของแฟรนไชส์นะครับธุรกิจแฟรนไชส์ของอินโดนีเซียนี่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับแล้วก็ปกป้องพอสมควรทีนี้เนี่ยสิ่งที่มิสเตอร์บูแรนเขาเพิ่มขึ้นมานะครับก็คือว่าจริงๆแล้วไอ้กฎระเบียบของแฟรนไชส์ลอของเขาเนี่ยครับมันไม่ค่อยเขาเรียกว่าสลีปปิ้งนะครับก็คือหลับอยู่นะครับไม่ค่อยมีใครเนี่ยนำมาใช้จริงๆก็อาจจะทำสัญญากันแล้วก็ไม่ได้ไปเข้าแทร็กของกฎระเบียบของเขานะครับแต่ทีนี้ช่วงหลังเนี่ยก็เริ่มฟื้นตัวมากขึ้นนะครับแล้วก็รัฐบาลเนี่ยเน้นนะครับในเรื่องธุรกิจอาหารนะครับอยากให้เกิดการประกอบธุรกิจ franchise law in food industries นะครับในประเทศอินโดนีเซียนะครับจัดตั้งภัตตาคารอะไรพวกนี้นะครับจะมีกฎระเบียบเฉพาะออกมานะครับโอเค next one is not too far away from Indonesia and from our country as well. Mr. James from Singapore will enlighten us about the laws and regulations in franchise business in Singapore. Good morning, everybody. My name is James from FD Consulting, Singapore. Before I start that, I just want to speak on behalf of all the guest speakers. We'd like to thank Business Coach,
University of Thailand Chamber of Commerce, and FLA Thailand for organizing this very forward-looking seminar. Even before the ASEAN Economic Community is formalized, already we are preparing for it. I think there's a lot of foresight and forward thinking in this, and I want to thank you for that. For Singapore, it's quite like many other countries like Myanmar and other ASEAN countries. We do not have any franchise laws and regulation. Singapore is pretty open in that sense. I suppose the government is involved in many aspects of our life, so they thought that maybe in the area of business, they try to make it a little bit laissez-faire, means let the business organization take care of it. So there are no specific franchise regulations, but there are a lot of safeguards. Okay, the first thing is that contract laws, like what Kun Cho mentioned, contract law governs agreement signed by franchisor and franchisees. So that particular aspect gives both parties sufficient protection against any misrepresentation, any non-compliance, and also fulfillment of obligations. So this is the fundamental aspect for Singapore. Thai franchisor must always make sure that their franchise agreement comply with the Singapore law. All right. So it is always recommended that before you expand into Singapore, to have your agreement at least run through by Singapore lawyers, because much of it is actually in the Thai language. So when we translate to English, we have to make sure that it is in accordance with the Singapore law. The agreement has to be in English because I think that is the working language of Singapore, right? And it has to be suitable. It must adapt to suitable cultural, religious, and social economic regulations in Singapore. So it must be non-political in any nature. There are other regulatory requirements that I think Thai franchisor needs to be aware of. One is that the Inland Revenue Department governs the goods and services tax, and also repatriation of royalties and dividend. So that is the department that governs that. So while there are no specific franchise law, various government bodies would take care of the various aspects governing franchise. If you are opening your own corporate-owned stores, then I think the Ministry of Manpower will come in, governing the deployment of Thai nationals coming to Singapore. So the Ministry of Manpower will be another important government body to look at. Singapore Customs, if you need to import products into Singapore, right? So long as they are not alcohol, tobacco, or any of those controlled drugs, they are non-dutiable. That means you don't have to pay any import duties. But the tax, as you know, for alcohol and cigarettes are very, very high in Singapore. They are control items. ACRA is actually the body that governs the registration of companies and the Company Act. So if you want to register a company in Singapore to represent the Thai entity, you have to register with ACRA. So and the Company Act will govern the setup of the company, the directors, shareholders, dividend, and all that. MUI is actually the Islam body, and that pertains to getting a halal license. Right? Singapore is about 25% Muslim. So if you do not apply for the halal license, that means you are actually ignoring 25% of Singapore population, which is quite significant. So most of the US concepts like subway
McDonald's, KFC, they have the halal license because that is a big market, right? So MOIS is the body that will govern that. ABA, which is the authority that will also govern the import of food products. So, for example, you have your sauces, your mixes, certain special recipe that you want to bring into Singapore. Those, I think, you have to clear with the ABA, all right? That is essentially the important thing that we need to take note for the Singapore situation. Royalties, there's a withholding tax of 10%. That means that whatever royalties that the Singapore party pays to the Thai franchisor is subject to a 10% withholding tax, right? Although there are tax treaties between Singapore and Thailand, 10% is below the maximum 50% that's allowable. So the 10% withholding tax will apply. I know that sometimes we make the franchise party in Singapore pay for the withholding tax, but that has to be crafted properly in the agreement. Okay? Registration of trademark is very important. That could be one of the obstacles if you do not register your trademarks ahead of time, right? So the registry of trademark will be with the Intellectual Property Office of Singapore, right? So before you venture into Singapore, I recommend that you quickly register your trademark with what we call IPOS. Okay? So that's basically what the situation for Singapore is. No specific franchise laws, but lots of government bodies that you have to deal with. With disputes and complaints from franchisor and franchisee, that is very much a commercial, civil case. Normally the contract law will provide for that. So far in Singapore, we do not see a lot of such litigation going on. So I think that's why the government is not really in a hurry to put on a Franchise Act or franchise registration. All right. There's also the what you call CASE, Commercial Association of Singapore. For any complaints, they would first go to that tribunal before it goes into a commercial litigation situation. Okay, thank you. Thank you, Mr. James. Very detailing requirements and procedures of overview picture of Singapore law on franchise นะครับคุณเจมส์จากสิงคโปร์เนี่ยก็บอกว่าจริงๆแล้วสิงคโปร์เนี่ยไม่มีกฎหมายแฟรนไชส์นะครับโดยเฉพาะแต่ว่ามีกฎระเบียบที่เป็นด้านอื่นๆนะครับที่เข้ามากำกับดูแลนะครับเกี่ยวกับธุรกิจแฟรนไชส์เนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับโดยเริ่มจากจริงๆแล้วเนี่ยแฟรนไชส์เนี่ยคือการตกลงกันทั้งสองคนนะครับฝ่ายที่เป็นผู้ที่ถือสิทธิ์หรือแฟรนไชส์โซ่นะครับแล้วก็แฟรนไชส์ซีคือผู้ที่ต้องการที่จะเข้าไปทำธุรกิจแฟรนไชส์กับแฟรนไชส์โซ่ทีนี้ไอ้ธุรกิจเนี่ยมันจะได้รับการคุ้มครองโดยกฎหมายนะครับนิติกรรมสัญญาหรือ contract law นะครับดังนั้นใน contract law เนี่ยก็จะมีคู่สัญญา2ฝ่ายเนี่ยถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยละเมิดสัญญาหรือว่ากระทำการช่อจดในสัญญาเนี่ยก็ต้องขึ้นศาลแพ่งอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยมันไม่มีปัญหานะครับสำหรับ contract law แต่ทีนี้ในด้านอื่นเนี่ยนะครับมิสเตอร์เจมส์ได้บอกว่ามันมี requirements ที่สมมติว่าเราเป็นคนไทยเนี่ยโดยเฉพาะยิ่ง international franchise agreement นะครับธุรกิจแฟรนไชส์ที่เป็นระหว่างประเทศเราจะเข้าไปนะครับประการแรกเลยคือสัญญาแปลอย่าให้ผิดเพี้ยนความหมายคือเป็นภาษาไทยอังกฤษก็ต้องแปลเป็นอังกฤษนะครับเป็นภาษาอังกฤษเพราะนั่นคือ official language นะครับแล้วก็ต้องพิจารณาถึงความเบี่ยงเบนของลักษณะภาษาด้วยอย่าเบี่ยงเบนมากครับประการที่2คือว่าไอ้สัญญาเนี่ยนะครับที่เป็นภาษาอังกฤษคือห้ามมีอเจนดาทางการเมืองหรือแอบแฝงต้องเป็นโดยเฉพาะแฟรนไชส์โดยเฉพาะนะครับแล้วก็ต้องพิจารณาถึงเรื่องราวของท้องถิ่นของสิงคโปร์นะครับว่าเขาเนี่ยเป็นประเทศที่รักpeace loving country หรืออะไรอย่างเงี้ยอย่าไปทำแฟรนไชส์ขายอาวุธอะไรยกตัวอย่างนะครับต่อไปนะครับสิ่งที่ต้องกังวลอีกอย่างนึงคือ revenue department นะครับหรือสรรพากรนั่นเองนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเข้าไปในแฟรนไชส์เนี่ยนะครับคุณจะต้องทำจดทะเบียนสัญญาแฟรนไชส์คุณจะต้องเสียภาษีน
นะครับคุณจะต้องเสียภาษีนะครับในเรทที่กรมสรรพากรเขาเนี่ยกำหนดไว้เพื่อประเทศไทยนะคุณก็ต้องเสียภาษีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการจ้างงานนะครับคุณก็ต้องไปคุยกับMinistry of Manpower Labor นะครับกระทรวงแรงงานของเขานะครับเพื่อที่ว่าดูว่าเฮ้ยมันมีสัดส่วนของคนงานไทยเท่าไหร่คนงานสิงคโปร์เท่าไหร่นะครับนั่นก็คืออีกหนึ่งองค์กรที่คุณจะต้องเข้าไปดีลนะครับกับนะครับ Ministry of Manpower ต่อไปมันมีองค์กรนะครับที่คุณจะต้องเอาสัญญาแฟรนไชส์คุณเนี่ยไปจดทะเบียนเหมือนกับกระทรวงพาณิชย์นะครับเราไปจดกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าใช่ไหมครับเวลาจะตั้งบริษัทเขาก็มีนะครับองค์กรชื่อว่าอาครานะครับอาคราเนี่ยเป็นคล้ายๆกับ DBD ประเทศลาวก็คือกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากรมพัฒนาธุรกิจการค้าคือคุณต้องเอาไปจดทะเบียนนะครับแล้วก็ในการจดทะเบียนนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องให้คุณเนี่ยเปิดเผยนะครับว่าสัดส่วนผู้ถือหุ้นในแฟรนไชส์พิเศษมีเท่าไหร่นะครับคุณจะได้เงินปันผลเท่าไหร่คุณต้องเขียนหนังสือบริคลสนธินะครับจัดตั้งบริษัทนะครับในฐานะที่คุณประกอบธุรกิจแฟรนไชส์นะครับส่วนที่สำคัญเลยคือว่าสมมติคุณทำธุรกิจแฟรนไชส์คุณต้องการจะนำเข้าหรือส่งออกอะไรบางอย่างเนี่ยสิงคโปร์ลอนะครับก็มีกำหนดเรื่องคัสตอมส์ไว้ซึ่งเราก็รู้กันว่าประเทศสิงคโปร์เนี่ยเขาไม่ได้เคร่งครัดเรื่องภาษีศุลกากรเท่าไหร่นะครับเปิด 0% แต่ทีนี้ตราบใดที่ไม่ใช่สินค้าแอลกอฮอล์นะครับเขาเคร่งครัดมากและแอลกอฮอล์เนี่ยนำเข้าเมื่อไหร่ก็ภาษีบานเท่านั้นนะครับเยอะมากนะครับต่อไปเนี่ยประเทศสิงคโปร์เนี่ยมีประชากรมุสลิมอยู่ 25% นะครับดังนั้นธุรกิจแฟรนไชส์ที่เข้าไปจดทะเบียนเนี่ยคุณจะต้อง make sure คุณเนี่ยเข้าไปในองค์กรที่ชื่อมุยส์นะครับมุยส์สำหรับการจดทะเบียนที่เป็นเข้ากับกระบวนการของฮาลาลคือคุณต้องเคารพนะครับนับถือธุรกิจที่จะไม่ขายอาหารนะครับที่มันผิดแปลกไปจากสิ่งที่เขาบริโภคกันคือฮาลาลนะครับถึงแม้ว่า 75% ของประเทศจะไม่ใช่มุสลิมนะครับแต่คุณก็ต้องไปจดทะเบียนที่มุยส์อยู่ดีนะครับเพื่อที่ว่าจะต้องเอากระบวนการให้เข้ากับฮาลาลนะครับยกตัวอย่างเช่น McDonald's หรือ Subway นะครับซึ่งเราก็รู้กันว่าเป็น very big international franchisor นะครับยังต้องไปจดทะเบียนกับมุยส์เลยนะครับเพื่อที่ว่าจะเข้า requirement ของฮาลาลนะครับฟู้ดนะครับต่อไปก็มี AVA นะครับสำหรับองค์กร AVA เนี่ยสมมติจะนำเข้าหรือส่งออกนะครับสินค้าประเภทที่เป็นอาหารนะครับคุณจะต้องไปเคลียร์นะครับหรือ clearance นะครับเหมือนที่เรา declare นะครับว่าอาหารนี้เป็นยังไงถ้าเกิดอาหารบางประเภทที่แปลกมากๆใน AVA เขาก็ไม่อนุญาตนะครับดังนั้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งองค์กรที่ต้องทำนะครับการจ่าย royalty fees นะครับการทำแฟรนไชส์ลอเนี่ยคุณเป็นแฟรนไชส์ซี่คุณก็ต้องจ่าย royalty คือค่า royalty ให้กับแฟรนไชเซอร์ใช่ไหมครับทีนี้พอเราได้รับ royalty fee เนี่ยเราก็ต้องเสียภาษี withholding tax นะครับ 10% นะครับwithholding tax ภาษาไทยว่าอะไรนะฮะ withholding tax ภาษีหักหน้าที่จ่ายผมก็ลืมนะครับภาษาไทย withholding tax 10% นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องหมายทางการค้านะครับเทรดมาร์กนี่สำคัญมากเลยเพราะว่าอยู่ดีคุณสุ่ม5ไม่มีเทรดมาร์กนะครับเข้าไปในสิงคโปร์ปุ๊บเนี่ยแล้วคุณไปจดทะเบียนกับแฟรนไชส์ซี่ผู้สนใจที่ทำธุรกิจแฟรนไชส์แต่คุณไม่มีเทรดมาร์กเพราะเขารู้ที่หลังเนี่ยมันจะกลายเป็นการละเมิดนะครับเครื่องหมายทางการค้าดังนั้นคุณจะต้องเข้าไปจดทะเบียนกับองค์กรเช่นอาครานะครับเพื่อที่จะจดทะเบียนเครื่องหมายทางการค้าหรือเทรดมาร์กนะครับเพื่อเป็นการการันตีว่าธุรกิจแฟรนไชส์คุณเนี่ยถือเครื่องหมายทางการค้าอย่างถูกกฎหมายนะครับนั่นก็คือสรุปนะครับคร่าวๆสำหรับประเทศสิงคโปร์จะเห็นได้ว่าถึงแม้ไม่มีนะครับกฎหมายแฟรนไชส์แต่ว่ากฎระเบียบเนี่ยค่อนข้างที่จะรัดกุมพอสมควรนะครับไม่ให้มีการเล็ดลอดไปได้เลยนะครับธุรกิจที่ลับล่อๆนะฮะหรือจะมาทำแฟรนไชส์ที่ไม่ค่อยถูกต้องหรือถูกโฉลกกับประเทศเขานะครับทีนี้ฝั่งของประเทศไทยอาจารย์สมชายคิดว่าจะคุยหรือไม่หรือว่า wrap up เป็นสุดท้ายได้นะฮะโอเคเรา leave the base or not for Thailand นะครับ for the last bit of the discussion นะครับ okay so since we have a very various dimensions to the franchise regulations we have for example Malaysia with a very forward-moving franchise regulations. You have the Franchise Act, and we also have some of the countries that
do have some regulations but do not have specific franchise law. You think having too much rigid regulations will act as barriers for the franchisor and franchisee to do business, or maybe they feel like that they have more, the government controls the regulations of their business more. Or do you agree that you should let the freedom of contract do the trick for the franchise? What's your opinion on this? No regulations or with regulations? Who would like to answer first? Among you. Okay, Indonesia. Oh, but bear with me for a second. I have to translate. ก็คือตอนแรกนะครับเราก็พูดว่าเนี่ยมาเลเซียนี่มีกฎหมายแฟรนไชส์ที่เข้มแข็งมากแต่สิงคโปร์กับเมียนมาเนี่ยก็คือไม่มีแต่ว่ามีกฎระเบียบอะไรมากมายจากรัฐบาลมาควบคุมผมก็เลยถามเขาว่าเฮ้ยถ้าเกิดมีกฎระเบียบควบคุมเยอะๆนะครับมีพระราชบัญญัติแฟรนไชส์เนี่ยมันจะไปทำให้คนเนี่ยไม่อยากจะทำแฟรนไชส์หรือเปล่าคนเนี่ยอยากจะเข้าไปประเทศที่แบบกฎเกณฑ์ไม่ค่อยมีเราจะได้ตกลงกันแบบman to man นะครับ gentleman agreement ทำแฟรนไชส์โดยที่ไม่ต้องมีกฎระเบียบนะครับทีนี้ผมก็เลยถามเขาว่าเฮ้ยคุณโปรแบบไหนนะครับมีกฎระเบียบเยอะๆหรือว่าไม่มีเลยครับโอเค Mr. Burang over to you. Okay, thank you. This is obviously that for business people, regulations mean obstacle. No regulations means opportunity. Is that right? Yes. But for certain things, I mean, if we do a very rigid regulations, then it happened in Indonesia. When the regulations too rigid, then the franchise development is decreased. More people looking for escape, for taking another terms of business instead of franchising. For example, instead of doing a franchise agreement contract, they use license agreement contract. But in practice, in business practice, they do the same thing. They collect a license fee, they collect a royalty fee, they collect advertising fee and others. The same thing like a franchising. So for me, we have to be more objective to what the goals in the purpose of the regulations. For Indonesia, actually for me, Indonesia need a franchise regulations because we have very more people and then kind of educations, so they need standard definition for that. Of course, and also in business practice. Okay, thank you, Mr. Burang. นะครับ Mr. Burang เนี่ยเห็นว่าถ้าเกิดยิ่งกฎเยอะๆเนี่ยก็จะยิ่งไม่มีใครอยากทำคนก็ยิ่งอยากหนีเข้าไปสู่แอเรียที่มันมีฟรีดอมหรือมีอิสระเสรีภาพมากขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดคุณอยากทำแฟรนไชส์ agreement บางทีเราก็ทำ license agreement ก็คือสัญญาที่ให้สิทธิ์นะครับแล้วคุณจะ pay license fee จ่าย license fee อะไรก็ได้ซึ่งไม่ได้เข้านิยามของธุรกิจแฟรนไชส์แต่ว่าแฟรนไชส์เซอร์ก็ได้เงินเหมือนกันนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่ามี heavy regulations หรือว่า regulations ที่กฎระเบียบที่มันแน่นมากๆเนี่ยบางทีมันก็จะจำกัดสิทธิเสรีภาพของคู่สัญญาได้นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยก็ต้องมาพร้อมกับกฎระเบียบที่ค่อนข้างมั่นคงแน่นอนสำหรับรัฐนั้นนะครับในการที่จะทำให้ธุรกิจแฟรนไชส์เนี่ยมันแฟร์นะครับหรือเป็นธรรมสำหรับคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายนะครับOkay, any body would like to argue otherwise, or you would agree that more regulations, more programs? You, okay. From Malaysia, Mr. Malik. Yeah, thank you, Doc. Actually, through my experience as a franchisor, I have been a franchisor myself, running Indian restaurant for the last 20 years. I feel that the government intention is actually noble, because in a country whereby you try to help the lower income group and the SMEs to grow,
franchise is still the best model. And because of the government's requirement that you must do business 3 years first, prove your formula is successful, make money first before you teach other people to make money. We realized that in a restaurant business, for example, food and beverage, 8 out of 10 restaurants were closed in the first year of operation. 8 out of 10. And a lot of businesses also don't survive in the first year. So my thinking is, if somebody says my product is good, I want to do franchising, but I don't need to have license, I don't need to register, and I start selling my franchise and people start following me, and if I'm not doing the right thing, I will fail and they will fail too. So it will affect the SMEs in a big way. What the government is doing is to make sure, for example in Malaysia, you don't overcharge the franchisee. They control the royalty price, they control, they advise you, not actually control, but they advise you to justify how do you charge franchise fee, and how do you charge royalty, and how do you charge advertising, what do you give for advertising, what do you give if you charge transportation. When you supply the product, how much do you charge? They don't want the small timers or the small players to be bullied by the big players. And also, when there is a franchise law, the franchisor is obligated to follow and help the franchisee to grow. That means you're not talking only about collecting as much money as you can, but also being a teacher to the new player so that he will be successful and you will be successful, and that's where the government's role is. But day-to-day operation, they do not disturb your operation. That's the reason they put 3 years as a minimum, and they want you to have a strong system. They just are there to monitor, because if there is no government interference, everybody say my system is the best in the world. After 6 months business, I'm ready for franchise. Oh, I'm ready, my product is super. But who is there to prove whether you are ready? There's a third party here to come and see your business is workable, is franchisable, it can make profit and can help the small people. That's where I feel, and that has worked very well. It's been very successful. Negative point, there is one negative point which I don't agree also with the government, is that any master franchise from overseas coming into Malaysia, if they're international franchise, before they can sub-franchise, they also have to operate for 3 years. So the big players are not happy to come to Malaysia because they don't want to waste 3 years. Then the minister has the power and the prerogative to make it shortcut. For example, a country chicken in Australia has got 450 outlets. So if they come to Malaysia, they don't have to operate 3 years, maybe they operate 1 year. Like Tutti Frutti was operating only 1 year plus before they get the special permission from the minister to sub-franchise, and now he got 200 outlets in Malaysia in 2 years. Tutti Frutti yogurt ice cream. Thank you. Okay, thank you, Mr. Malik. Very clear picture of the scenario in Malaysia นะครับก็มิสเตอร์มาลิกเนี่ยพูดว่าถ้าเกิดมีกฎระเบียบเยอะๆเนี่ยบางทีเป็นข้อดีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดมีกฎหมายแฟรนไชส์ที่มีกฎระเบียบเยอะมันจะดีต่อ SME นะครับก็ดีต่อผู้ที่ไม่ได้มี power เท่ากับแฟรนไชเซอร์ big players เนี่ยเขาจะเข้ามานะครับแล้วก็มีอิทธิพลบทบาทบางทีธุรกิจก็ไม่ได้ทำกำไรมากมายนะครับบางที SME หลงกลเข้าไปทำแฟรนไชส์เนี่ยก็อาจจะถูกนะครับธุรกิจเนี่ยอาจจะล้มละลายได้นะครับทีนี้มิสเตอร์มาลิกเนี่ยก็เลยบอกว่าในมาเลเซียเนี่ยเขาคิดว่าการคงอยู่ซึ่งกฎระเบียบที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนสำหรับแฟรนไชส์เนี่ยจะส่งผลกระทบที่ดีนะครับต่อ SME นะครับโดยการที่นะครับแฟรนไชเซอร์เนี่ยจะต้องโชว์ว่าธุรกิจเขาเนี่ยมีกำไรติดต่อมา3 ปีนะครับในการที่จะสามารถสับแฟรนไชส์หรือว่าสามารถไปให้แฟรนไชส์อื่นๆเนี่ยไปซื้อได้นะครับแล้วก็นะครับรัฐบาลเนี่ยก็คอนโทรลควบคุมแฟรนไชส์ฟรีนะครับ royalty fee หรือค่าธรรมเนียมแฟรนไชส์ที่แฟรนไชส์ซี่ต้องจ่ายให้แฟรนไชเซอร์
ไม่ให้มากเกินกว่าลิมิตที่รัฐบาลกำหนดเพราะว่า SME เนี่ยเขารู้ลิมิตว่าถ้าเกิดมากกว่านี้เนี่ยจะจ่ายไม่ได้รัฐบาลก็เลยควบคุมให้มันแฟร์นะครับเพราะว่าถ้าเกิดปล่อยให้เป็นกลไกของสัญญาเนี่ยนะครับแฟรนไชส์เซอร์ก็อาจจะกำหนดค่าธรรมเนียมที่น่าเลือดมากนะครับและแฟรนไชส์ซี่ก็ไม่มีnegotiating power นะครับในการที่ไปต่อรองนั้นรัฐบาลเขาเลยควบคุมทางด้านนี้นะครับก็ถือว่าแฟร์กับ SME พอสมควรนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับก็เขาบอกว่ามีข้อดีแล้วนะครับสำหรับ SME ถ้าเกิดว่ามีกฎระเบียบเยอะเนี่ย SME ก็จะได้ผลดีนะครับแต่ผลเสียคือบางทีเนี่ยมันไม่ปล่อยให้ international franchiser ใหญ่ๆเนี่ยนะครับเข้ามาทำธุรกิจได้อย่างง่ายดายโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยมาเลเซียเนี่ยเขากำหนดว่าใน international franchise ธุรกิจแฟรนไชส์ข้ามประเทศเนี่ยนะครับคุณจะต้องเข้ามาตั้งธุรกิจในมาเลเซียก่อน3 ปีคุณถึงค่อยสับแฟรนไชส์ได้ซึ่งเป็นที่โวยวายกันของ international franchiser นะครับเพราะว่าทำไมฉันต้องรอถึง3 ปีใช่ไหมฮะแต่ทีนี้เขาบอกว่ามีข้อยกเว้นนะครับก็คือข้อยกเว้นเนี่ยสามารถไปขอกับรัฐบาลได้นะครับถ้าเกิดว่ามีการoutlet คุณเนี่ยในประเทศมาเลเซียเนี่ยค่อนข้างที่จะมีมากพอนะครับแล้วก็คุณมีธุรกิจที่เขาเรียกว่า viable มากนะครับหรือว่าธุรกิจที่โดดเด่นมากนะครับคุณขอข้อยกเว้นนะครับเข้ามาทำธุรกิจบางทีแค่ปีเดียวนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาซับแฟรนไชส์ในมาเลเซียได้นะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองของประเทศมาเลเซียนะครับค่อนข้างชัดเจนเลยว่ากฎระเบียบที่ค่อนข้างเข้มงวดเนี่ยถ้ามันไปให้ประโยชน์กับ SME เนี่ยก็ถือว่าเป็นกฎระเบียบที่ดีนะครับโอเค next I think we're gonna let lady of the house speak about whether you agree or not about having the rigid franchise regulations or would you rather let the contract law do the trick? Actually, I'm not in the franchising business, but I think there will be rules and regulation, not too strict. So it's favorable for both franchisor and franchisee because of whatever. As for the franchisor, when we want to enter to the new market, we need to know whether there will be the law for the IP or franchise law or any rules and regulations before entering into the new market. So we should have favorable rules and regulations for those franchisors to attract to invest in the country. So not too strict, but should be rules and regulations which is favorable for both two parties. เกิดไปที่คุณโชว์นะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับคุณโชว์บอกว่าควรจะต้องเดินถ่ายสายกลางนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณมี not too less rigid and not too much rigid ก็คือว่าไม่เข้มไม่แกร่งเกินไปแล้วก็ไม่ด้อยเกินไปแต่ตามกฎเกณฑ์ที่ออกมาเนี่ยจะต้องมีกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวกับการคุ้มครองสิทธิ์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญานะครับสิทธิบัตรนะครับไลเซนส์หรือว่าลิขสิทธิ์ต่างๆเนี่ยนะครับจะต้องพร้อมเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีพวกนี้แล้วนะครับถึงไม่มีพวกนี้เนี่ยคนก็ไม่อยากเข้ามาลงทุนในบ้านคุณอยู่ดีนะครับถึงแม้จะทำธุรกิจแฟรนไชส์ก็ตามนะครับคงไม่มีใครอยากเข้ามาทำธุรกิจถ้าเกิดไม่มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับแฟรนไชส์นะครับที่จะรักษาคุ้มครองสิทธิ์ของคุณนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดการที่ไม่มีกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดนะครับแต่คุณมีกฎหมายที่ค่อนข้างที่จะพร้อมรับกับการเข้ามาลงทุนนะครับมันก็เหมือนกับการที่เราไปดึงดูดนักลงทุนให้เข้ามาเพราะว่าถ้าเกิดเขามาทำธุรกิจแฟรนไชส์เนี่ยเขาก็จะรู้ตัวว่ามีกฎหมายต่างๆที่คุ้มครองสิทธิทางทรัพย์สินทางปัญญาของเขาเนี่ยอยู่นะครับโดยที่ไม่ได้มีการละเมิดสิทธิ์ง่ายๆนะครับมันก็เป็นการดึงดูดการลงทุนไปอีกแง่หนึ่งนะครับโอเคครับต่อไปก็คือประเทศพี่น้องเรานะครับลาวนะครับครับก็ที่นี่จัดดีนะไทยมาลาวมาเลเซียบอร์เดอร์ติดกันส่วนนู้นบอร์เดอร์ห่างไปนิดหนึ่งนะครับผมคิดว่าทางลาวทางไทยเนี่ยนะครับในลักษณะของผู้ประกอบการหรือว่าผู้ที่จะทำธุรกิจเนี่ยจะมีลักษณะคนไทยคนลาวเนี่ยคล้ายๆกันชอบสบายชอบไม่เคร่งเครียดมากกฎระเบียบจริงๆคือผมมองว่ากฎระเบียบของไอ้แฟรนไชส์ต่างๆเนี่ยควรจะมีหลักการให้ชัดเจนให้ทราบว่าวิธีการเหล่านี้แหละคือเป็นการแฟรนไชส์เพื่อให้ไม่สับสนในการทำธุรกิจเพราะรูปแบบแฟรนไชส์เป็นธุรกิจอีกรูปแบบหนึ่งที่หลายๆคนก็ยังสับสนนะครับถ้ารัฐเข้ามาช่วย
ในลักษณะที่ให้ความชัดเจนในด้านนี้นะครับแล้วก็ให้เห็นว่าการทำแฟรนไชส์เนี่ยมันมีรูปแบบที่ชัดเจนมีความโปร่งใสในการทำธุรกิจมีการทำให้ SME ของประเทศเนี่ยเจริญเติบโตขึ้นมาได้และมีหลักการบางประเภทที่ว่าไม่ใช่ว่านักลงทุนในต่างประเทศที่แบบมีเงินทุนหนามีแฟรนไชส์ใหญ่เข้ามาถึงทำลายธุรกิจในประเทศได้เลยนะครับเพราะว่าพอเมื่อประเทศเปิดเนี่ยปลาใหญ่ย่อมกินปลาเล็กเสมอนะครับแต่ว่ามีหลายๆด้านในที่เราคล้ายๆกันอย่างเช่นวัฒนธรรมประเพณีการรับประทานหรือวิธีการบริการต่างๆเนี่ยซึ่งถ้ามัน differentiate ออกไปได้แม้ว่าตรงนี้มันจะช่วยให้รูปแบบของแฟรนไชส์มันชัดเจนนะครับแล้วเราก็หากลุ่มลูกค้าเราได้แต่ที่ท่านดร.บอกว่ากฎระเบียบถ้ามันหยุ่มหยิมมากในลักษณะคนในภูมิภาคเราใกล้ๆกันเนี่ยไม่ว่าลาวหรือไทยเนี่ยมันรู้สึกจะอึดอัดนะครับฉะนั้นตั้งแต่ต้นเลยคนที่จะเข้าเป็นแฟรนไชส์เนี่ยจะต้องทราบรูปแบบการทำธุรกิจที่ชัดเจนนะครับตกลงว่าจะเดินรูปแบบนี้ไปอย่างนี้นะครับคือเราเองก็มาเหมือนกับมาทำงานในรูปแบบของเขานะครับการตลาดเขาก็ช่วยในทุกๆด้านผมว่าคล้ายๆพม่านะคือถ้าเรามองภาพวิชั่นเดียวกันให้ได้ก่อนแล้วเราถึงจะเดินไปกฎระเบียบต่างๆมันก็จะดูง่ายขึ้นแต่ผมว่าถ้าคนไม่เข้าใจกันแม้มีสัญญาสัก100 ฉบับว่าเดี๋ยวก็ฉีกทิ้งครับครับขอบคุณคุณศักดิ์สิทธิ์มากนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับเกี่ยวกับบทบาทของกฎระเบียบนะครับที่ถ้าเกิดเข้มงวดไปมันก็ไม่ดีนะครับแต่ถ้าเกิดหย่อนยานไปนี่ก็ส่งผลร้ายต่อแฟรนไชส์แอคทิวิตี้นะครับอาจารย์สมชายครับในฐานะประเทศไทยนะครับyou'd like to say something here? Singapore is actually a very small country. So small that we have only 2 English newspapers. One Malay newspaper, one Indian newspaper, and one Chinese. Yeah, I mean two Chinese newspapers. One in the morning and one in the evening. So I think in terms of regulations, whether we should have more or less, Singapore has always opted for a pro-business angle, right? And I think that has attracted a lot of international franchise coming into Singapore. Singaporeans are too law-abiding, too many rules and regulations, right? So in this respect, I think the government is doing correct in the sense that letting it be more open and let it be a commercial transaction between the franchisor and the franchisees. In Singapore, if there is a dispute, very sure tomorrow it is in the newspapers. 5 million people will know about that dispute. So as a franchisor, or you have to, if you do not want your name to be flashed in the newspapers, then I think you are looking for a win-win formula for your franchisees. Singaporeans, if you look at the history, the development of Singapore franchise, the first phase of our development are all international franchise. The first would be A&W and McDonald's, and then later on all the American companies come in, right? It's probably unlike some of my neighboring countries where domestic franchising is significant. So I can understand why Indonesia and Malaysia needs to have a lot more stringent regulation because you are doing franchising at a very micro level. Whereas in Singapore's development is all international franchise when it first started. Now you see a lot more franchising because many middle class professionals, they want a second career, they want a retirement nest egg, so they go into franchising, right? But all the requirements that you see in the franchise regulations,
they will come up during the franchise negotiation. I've handled a lot of negotiations, and all the Singaporean franchisees to be will ask very specific questions. What is the ROI? What are your financials? What are my obligations? What are your obligations? It's very, very clear. As I mentioned, if there's a dispute, tomorrow it will be in the papers. Like you see between Subway and Subway Niche. Subway Niche sells dessert, those kueh, kueh in Thai probably is like, your glutinous rice with mango, Whereas Subway sells sandwiches, right? Subway sued Subway Niche for the use of the trademark. In the end, Subway Niche won, and he was in the papers, right? So the other case is between Mr. Bean and the China. Mr. Bean is a soya bean company. They sell drinks, right? So one of the franchises in China, right? The China party actually sued Mr. Bean for not fulfilling their franchise obligations. So it is very transparent. It will appear, a small thing like this is one whole page on the newspaper. So it is quite onerous for franchisor, that they have to make sure that they fulfill and do what they need to do. So in a nutshell, I think each country will have to see where the development of the country is, and the needs of the people. For Singapore case, the government has chosen a pro-business approach. Whether it will change or not depends on how the franchise development happens in Singapore. Thank you, Mr. James. ครับ Mr. James ก็บอกว่าที่สิงคโปร์นะครับอาจจะได้เปรียบในฐานะที่เป็นประเทศที่เล็กนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีข้อพิพาทเกิดขึ้นนะครับในธุรกิจแฟรนไชส์เนี่ยก็จะขึ้นหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งทันทีนะครับในวันรุ่งขึ้นดังนั้นเนี่ยก็เลยเป็นเขาเรียกว่าเป็นมาตรฐานที่ว่าตัวแฟรนไชส์เนี่ยก็ต้องระวังตัวเองให้ดีนะครับในการที่จะไปละเมิดสิทธิ์กับแฟรนไชส์ซี่นะครับอีกประการหนึ่งที่คุณเจมส์เน้นก็คือว่านะครับแต่ละประเทศเนี่ยนะครับจะต้องดูข้อพิจารณาแล้วก็คำนึงถึงการพัฒนาของประเทศแล้วก็อนาคตของประเทศทิศทางในขณะนั้นสิงคโปร์เนี่ยเขามีรากฐานมาจากการดีลนะครับการเจรจาธุรกิจกับนักธุรกิจต่างประเทศมานานแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยกฎระเบียบเขาเนี่ยก็เลยจะต้องให้มีการ freedom of contract นะครับก็คือมีอิสระในการเจรจาแล้วก็บางทีอาจจะให้ผลประโยชน์ต่อนักธุรกิจเล็กน้อยนะครับแต่อย่างมาเลเซียเนี่ยเขาก็จะมีอะไรที่แตกต่างไปเพราะประเทศเขาก็คือเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาแล้วก็อยู่ในกำลังพัฒนาที่ค่อนข้างที่จะเป็นท็อปแรงของกำลังพัฒนาดังนั้นเนี่ยบางทีการกระตุ้นนักธุรกิจที่มาจากประชาชนทั่วไปเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับดังนั้นมันเลยต้องมีกฎเกณฑ์ที่จะต้องนำเข้ามาช่วยนะครับส่งเสริม SME ในการประกอบธุรกิจแฟรนไชส์นะครับเพื่อไม่ให้แฟรนไชส์เซอร์เนี่ยมาเบียดเบียนสิทธิ์ของเรามากนะครับก่อให้เกิดการจ้างงานใน SME ธุรกิจนะครับเล็กๆนะครับทีนี้ผมอยากจะถามอาจารย์สมชายว่ามาเลเซียเนี่ยเขาก็มีแบบfavor SME นะครับสิงคโปร์กับ freedom of contract ให้แฟรนไชส์เซอร์ค่อนข้างที่จะมีผลประโยชน์มากในการธุรกิจประเทศไทยนี่อยู่ตรงไหนครับประเทศไทยนะครับครับสวัสดีทุกท่านครับขอบคุณวันนี้ไม่ได้เป็น MTA แล้วก็แล้วแต่เขาสั่งให้พูดก็จะพูดนะครับก่อนที่จะพูดถึงกฎหมายของไทยผมอยากให้ข้อสังเกตทุกท่านในที่นี้นะครับกฎหมายของแต่ละประเทศเนี่ยมีความแตกต่างที่สำคัญคือที่มาของมันของประเทศสิงคโปร์เนี่ยเขาเริ่มต้นโดยพวก international franchise เข้าไปเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยเขามีประสบการณ์แล้วก็ทำเป็นมาตรฐานไปแล้วจากประเทศเขาเพราะฉะนั้นพอเขาเข้าไปที่สิงคโปร์เนี่ยมันจึงไม่มีปัญหาเรื่องการหลอกลวงหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จอาจจะมีบ้างนะครับแล้วก็ประเทศเขาเล็กนะมีหนังสือพิมพ์น้อยเพราะฉะนั้นพอถ้ามีเรื่องกันขึ้นมาเนี่ยพอคุณเป็นข่าวเนี่ยนะครับแฟนชายตายนะครับเพราะฉะนั้นผมจะสอนอยู่เสมอว่าเวลาถ้าหากว่าทะเลาะกันกับแฟรนไชส์ซีสิ่งแรกก็คืออย่าให้มันเป็นข่าวต้องพยายามเคลียร์ปัญหาให้จบ
เพราะการเป็นข่าวเนี่ยคือการโฆษณาชื่อเสียงของคุณฟรีๆด้วยนะครับไม่ต้องเสียตังค์ลงหนังสือพิมพ์ใครอยากจะลองก็เชิญนะครับเพราะฉะนั้นถือเป็นลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งของกฎหมายในแฟรนไชส์ในสิงคโปร์ที่เขาไม่ต้องมีกติกาอะไรที่มันเข้มงวดมากนักนะครับทีนี้มาที่ของมิสบูรังอินโดนีเซียเขาต้องการกฎหมายแฟรนไชส์ครับเพราะว่าอะไรเพราะประชากรของเขามีความแตกต่างกันค่อนข้างมากเกาะก็เป็นพันเกาะนะครับภาษาก็แตกต่างกันเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามันไม่มีอะไรที่มันเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งประเทศทำไม่เหมือนกันเลยซึ่งนั่นคือขัดกับหลักสำคัญของแฟรนไชส์คือทุกอย่างมันต้องเป็นมาตรฐานนะครับเพราะฉะนั้นทางอินโดนีเซียจึงมีความจำเป็นที่ต้องมีกฎหมายนะครับแต่ว่ากฎหมายของประเทศอินโดนีเซียเองแม้ว่าจะมีแต่ก็จะมีความแตกต่างจากกฎหมายแฟรนไชส์ของมาเลเซียเนี่ยถ้าหากว่าสังเกตจะที่มิสเตอร์มาลิกพูดเนี่ยก็คือว่าเขาจะค่อนข้างให้การคุ้มครองคนที่จะเข้าไปเป็นแฟรนไชส์ซีเพราะฉะนั้นเนี่ยจะถูกบังคับเยอะเลยนะครับต้องไปจดทะเบียนต้องเปิดเผยข้อมูลควบคุมแม้กระทั่งว่ารอยัลตี้จะเก็บได้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นเขาต้องการว่าขอให้แฟรนไชส์ที่เข้าไปมีมาตรฐานเขาถึงขนาดว่านายทะเบียนของมาเลเนี่ยเขาถึงขนาดว่าเขาสามารถดูแมนนวลคู่มือในการประกอบธุรกิจถึงขั้นไหมทำไมแมนนวลคุณมันน้อยจังแล้วอย่างนี้คุณจะสอนเขาได้เหรอเพราะฉะนั้นนายทะเบียนเขาถ้าหากเขาไม่เห็นด้วยเขาสามารถไม่ให้จดทะเบียนเพราะไม่ให้จดทะเบียนเราก็ทำแฟรนไชส์ในบ้านเขาไม่ได้ให้จะเห็นได้ว่ามุมมองเนี่ยคือเขาต้องการคุ้มครองคนในประเทศเขากติกามันจึงออกมามีความแตกต่างกันนี่ย้อนกลับมาในประเทศไทยณขณะนี้ประเทศไทยเราไม่มีกฎหมายแฟรนไชส์อะไรเลยและลักษณะจะเหมือนกับทางสิงคโปร์ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับใช้เรื่องของสัญญาใช้เรื่องของเก็บภาษีใช้เรื่องมีกฎหมายนำเข้าส่งออกนะครับจดเครื่องหมายการค้าก็ต้องไปจดทะเบียนเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกับของสิงคโปร์เลยครับแต่ว่าอย่างที่บอกของสิงคโปร์เขามีลักษณะเฉพาะของประเทศเขาปัญหาก็คือว่าประเทศไทยเราเองเนี่ยพอมันไม่มีกฎหมายแฟรนไชส์เนี่ยในอดีตที่ผ่านมามันจึงมีการหลอกกันค่อนข้างเยอะเพราะว่าคนที่เพิ่งทำธุรกิจมาปีเดียวรูปลักษณ์ดูดีก็จะมีคนเข้ามาจีบแล้วก็ขอขายแฟรนไชส์ไหมขายแฟรนไชส์ทั้งที่เจ้าตัวเองนะเพิ่งทำธุรกิจมาเองอะประสบการณ์ยังไม่มีเลยนะครับดังนั้นอย่างที่วิทยากรจากมาเลพูดเนี่ยก็คือว่าการที่จะทำธุรกิจแฟรนไชส์ได้เนี่ยมันจะต้องประสบความสำเร็จด้วยตัวเองแล้วก็สามารถถ่ายทอดการประสบวิธีการทำธุรกิจของตัวเองให้กับแฟรนไชส์ซีของตัวได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าตัวคุณเองประสบการณ์ก็ยังน้อยมากแล้วคุณก็ขายแฟรนไชส์และทีนี้ถ้าหากว่าคุณเจ๊งคุณไม่ได้เจ๊งคนเดียวนะครับคุณกำลังลากแฟรนไชส์ซีให้เจ๊งอีกเป็นยวงเลยนะครับเพราะฉะนั้นในมุมหนึ่งเราจึงใช้กฎหมายเป็นกลไกในการควบคุมตรงนี้ได้แต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่ากฎหมายหยุมหยิมมากเกินไปอย่างเช่นถ้าหากว่าจะต้องบอกว่า3 ปีคุณถึงจะขายแฟรนไชส์ได้คุณลองนึกดูว่า SME ไทยอ่ะกว่าจะรอถึง3 ปีขยายธุรกิจไม่ได้ครับเพราะว่าแฟรนไชส์มันคือกลยุทธ์ในการขยายธุรกิจเลยใช้สตางค์ในกระเป๋าคนอื่นเขาเพราะฉะนั้นถ้าหากว่านานเกิน SME ก็อาจจะไม่โตใช้เวลานานเกินหรือกฎเกณฑ์หยุมหยิมเกินแฟรนไชส์ซีก็เกิดที่เป็น SME ก็เกิดไม่ได้ในซอนที่เป็น SME ก็เกิดไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นหน้าที่ของภาครัฐล่ะที่จะต้องหาความสมดุลระหว่างคุ้มครองคนที่จะเข้าไปลงทุนในระบบแฟรนไชส์กับส่งเสริมคนที่เป็น SME ที่ทำแฟรนไชส์ไทยถามว่าณขณะนี้ของเรามีกฎหมายไหมครับมีครับแล้วกฎหมายของเราก็จะใช้วิธีคือต้องมา register เหมือนกันแล้วก็ต้องใช้ระบบdisclosure document ด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าของเราจะมีลักษณะพิเศษคือเราจะไม่ได้ให้นายทะเบียนเป็นคนที่จะลงมาดูในรายละเอียดทั้งหมดเราจะมีคณะกรรมการธุรกิจแฟรนไชส์ซึ่งจะมี
ผู้ทรงคุณวุฒิหรือกูรูทางด้านแฟรนไชส์ที่เขาเชี่ยวชาญเขาจะเป็นคนกำหนดในรายละเอียดว่าคุณควรเปิดเผยอะไรมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลเนี่ยในปัจจุบันนี้ใช้กันค่อนข้างเป็นสากลนะครับในเรื่องการเปิดเผยข้อมูลมันเริ่มต้นจากในอเมริกาเนี่ยเปิดเรียกว่าจับแฟรนไชส์แก้ผ้าเลยนะครับบอกหมดทุกอย่างประวัติอาชญากรรมก็ต้องบอกเคยถูกฟ้องไหมเคยไม่ต่อสัญญาใครเขาบ้างหรือเปล่าแฟรนไชส์ที่อยู่ในละแวกนั้นมีใครบ้างต้องให้เขาติดต่อกันได้ทั้งหมดนะครับหลังจากนั้นแล้วเปิดเผยหมดแล้วถ้าคุณยังเห็นว่าอยากจะทำแฟรนไชส์กับเขาคุณก็ไปทำรัฐบาลอเมริกันไม่สนใจแล้วครับปล่อยเลยเพราะถือว่าคุณรู้ข้อมูลทั้งหมดแล้วถ้าคุณยังตัดสินใจช่วยไม่ได้ถ้าเกิดเวลามีปัญหากันในอนาคตแต่ว่าในระบบนี้เนี่ยพอมาในประเทศต่างๆแล้วเนี่ยจะใช้ควบคู่กับเรื่องของการจดทะเบียนทีนี้การจดทะเบียนมันจะเปิดช่องให้กับภาครัฐเข้าไปดูแลได้ในระดับหนึ่งทีนี้ก็แต่ละประเทศคุณจะเห็นได้ว่ามีระดับความเข้มข้นของภาครัฐที่จะเข้าไปกำกับดูแลเนี่ยนะครับต่างกันซึ่งแน่นอนมันบางทีมันก็อาจจะมีช่องทางทางกฎหมายด้วยนะครับเพราะว่าถ้าคุณกดเข้าแรงมันจะเกิดช่องโหว่เหมือนอย่างในอินโดนีเซียหรือแม้กระทั่งในมาเลเซียบอกว่าถ้าเป็นแฟรนไชส์ต้องจดทะเบียนฉันก็ไม่เป็นแฟรนไชส์ฉันทำทุกอย่างเป็นแฟรนไชส์หมดแต่ฉันใช้หัวสัญญาว่าไลเซนส์นั่นคือวิธีหนึ่งกฎเรื่องภาษีหักหน้าที่จ่ายเราก็เขียนสัญญาบังคับเลยบอกว่าแฟรนไชส์เป็นคนออกทั้งหมดแต่ไอ้พวกอะไรอย่างนี้ต้องเขียนสัญญาดีๆนะครับและเนี่ยมันก็จะเป็นช่องทางอะไรแบบนี้ที่ถ้ากฎหมายมันเข้มงวดเกินไปดังนั้นณขณะนี้เนี่ยทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์เขาก็มีต้นร่างตัวนี้อยู่นะครับก็ยังอยู่ในระหว่างการปรับเพื่อให้มันเหมาะสมและก็สอดคล้องกับลักษณะการประกอบธุรกิจในประเทศไทยแต่อย่างที่บอกว่าประเทศไทยเราก็ค่อนข้างจะอิสระและก็เสรีพอสมควรนะครับก็ณขณะนี้เนี่ยก็มีปัญหาอะไรก็ยังต้องใช้กฎหมายธรรมดาอื่นๆทั่วไปอยู่จนกว่ากฎหมายใหม่จะออกมาครับครับขอบคุณอาจารย์สมชายมากครับเราก็ได้ภาพรวมนะครับถึงลักษณะของธุรกิจแฟรนไชส์ในประเทศไทยนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์ยังได้เปรียบเทียบนะครับลักษณะเด่นของธุรกิจแฟรนไชส์ในแต่ละกฎระเบียบนะครับที่เด่นๆของแต่ละประเทศเนี่ยนะเปรียบเทียบนะครับระหว่างกันแล้วก็ระหว่างประเทศไทยนะครับทีนี้คำถามต่อไปเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคำถามที่บางทีอาจจะเป็นที่สนใจของนักข่าวหรือบางทีอาจจะเป็นที่สนใจของคนทั่วไปหรือบางทีมันจะเป็นสิ่งที่ประเทศไทยสนใจตอนนี้นะครับก็คือการรวมตัวทางเศรษฐกิจนะครับหรือว่าการกำเนิดของ Aec ในปี 2015 นะครับทีนี้เราก็อยากจะมาถามท่านวิทยากรเนี่ยว่าผลกระทบนะครับทั้งในเชิงบวกและเชิงลบเนี่ยของการรวมตัวเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือที่เราเรียกว่า Aec เนี่ยนะครับผลกระทบของมันเนี่ยต่อธุรกิจแฟรนไชส์ในประเทศเขาเนี่ยมันกว้างขึ้นนะครับหรือมันส่งผลกระทบในแง่บวกหรือแง่ลบยังไงบ้างนะครับโอเค next question okay you have something to add Thank you. I just would like to add a little bit on my comments regarding the advantage or disadvantages of regulations and having law in each countries. I'm of the opinion, like what was mentioned earlier by James, my colleague, to say that Singapore government is pro-business. My take on this is that if you have franchise law, it doesn't mean you're not pro-business. I think the franchise law is more pro-business than not having a franchise law. As I said earlier, when you have a franchise law, you ensure that the trademark has been registered, and you have to make sure that the franchisor has got strong systems before he can sell a franchise. So by having the regulation, you're actually helping businesses to grow faster. And all international brands coming to Malaysia, because they cannot expand, when the government says to you, they got 450 outlets in Australia, why they must run in this country first before they can franchise? Because what can work in Australia might not work in Malaysia. What can work in Malaysia might not work in Thailand. So every country differs. I have my franchise of Indian restaurants in Australia, in New Zealand, in Saudi. We serve differently. We don't serve exactly the same concept of serving. That's why you see McDonald's today is serving porridge, is serving nasi lemak.
Kentucky Fried Chicken is serving pita bread. And, they understand that you have to give the local delight. Gone are the days when McDonald's says 30 years ago, it's a franchise concept, you sell this way, that's it. But it's not working. So they're localizing all their foods. So I think if you have a franchise regulation, it doesn't mean you are not pro-business. That's my opinion. And Pak Burang made a very good point. Like in Malaysia, a lot of people don't want to go into franchising because of registration, licensing, which was a problem 10 years ago, 5 years ago, because you take 2 years to get one license, 2 years. But now, since 2009, you get license in 7 days, franchise license. And the best part is Malaysia has a system called MyFax, whereby you can apply for license online. You don't even have to run to the ministry 10 or 20 times within 7 days. So what the government is doing since last year, they have now got officers to check on people who are doing licensing. If your licensing concept is actually franchising, that means the trademark is registered, you are paying royalty. It's the exact model of franchising. The government will tell the licensor to convert it into franchise because licensing and franchising comes under the same ministry. So the ministry knows if you are playing games. And also with the regulation, when Party A and Party B have a problem, the government, Malaysian Franchise Association is the arbitrator. So the matter doesn't go to court case. They come to the association or the ministry trying to solve within two parties. See, like example again in Australia. I give example in Australia because we are there for 12 years. So I know. People buy my franchise. I have two cases. They owe me about 30,000 Australian dollars for franchise fee. Then they stop the franchise. So I go to the court to sue them. I take a lawyer because I want to get my money back. The lawyer fee will be around 20 to 30,000 just to get my 30,000 back. And the guy who buy a franchise is a lawyer. So he knows that I cannot sue him because it will cost me the same amount of money. What about the time, the stress, going up and down from Malaysia? So both cases, I withdraw my application. After paying money, I have to withdraw. So the lawyers know that. You know, that you cannot touch them because too expensive to engage the lawyer. Just to share experience with our fellow colleagues and learned audience. Thank you. Excuse me, Doctor. Since Dr. Somchai mentioning our names, you should translate it for us also. I think that's interesting what Dr. Somchai said, right? He might be talking bad about us. Yeah, obviously he just did. No, I'm just joking. Well, what he mainly states here, he just mainly summarized the overview picture of Thai laws and how we perceive ourselves as a no regulations of franchise. But we do have regulations from other parts of the law that governs the activities of franchise. For example, contract law and the requirements under the intellectual properties law, trademark registration, patent registrations, and trade secrets, and unfair and anti-competitive practices. So the experience of Thailand has been pretty much the same with Singapore and Indonesia, where a lot of franchise parties involved in a contract, and then they deal with the disputes after the contract has been breached, and they let the contract governs the overall activities of the franchise. And then he also raised the good points of each of your countries. Like Malaysia, you have rigid regulations that protect the small players in the market, so that's a very good point. And then, for instance, Umcha also maintained that having less regulations also do some good things for the business as well. So it's all about balancing the powers of the players, and the government role has to be active in preventing or circumventing the bad habits of the powerful or misleading franchisors that can be franchising to death of their own destiny. So that's mainly Professor Somchai mentioned about. So he mentioned about good things about your countries. They do not like talk bad things behind your back. This is not behind your back, it's actually in front of you. Right? I forgot the question that I was going to ask.
Yeah, about the AEC coming into place, do you think that will convey the positive or negative feedbacks on the franchise business in your country? How would that affect the franchise business? Would that make it more open, or would it come with a lot of dangers when you integrate the market? I'll start with newly open economy such as Myanmar. Okay, Kun Cho. I think we need to ask questions ourselves. Are we ready for AEC? Because of we are just newly open out. We need to. Currently, we change a lot. Our government changed a lot. That's why our president, many people call him the icon of reform. He reformed. He changed a lot. But at the same time, we need to think about would that be effectively changing, or especially to the grassroots level. So I think the important thing is we need to be ready for AEC. But currently, even though we change a lot, we need to put more effort on the capacity building, knowledge like awareness about the IP, copyright things, lots of things related to the IP, intellectual property right, which is more important for the franchising. So I think we are still in the process, in the progress, but we are not ready currently, especially for our country. So we need to prepare a lot, especially in the area of the human resource management, the revising the law for the AEC. So. Okay, thank you very much คุณโชคุณโชเนี่ยก็บอกว่าคำถามที่เราถามไปว่าAEC จะมีผลกระทบแง่บวกหรือแง่ลบกับธุรกิจแฟรนไชส์จริงๆแล้วคุณโชบอกว่าเราต้องถามตัวเราเองว่าประเทศฉันเนี่ยพร้อมหรือยังครับคุณโชก็บอกว่าประเทศพม่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยถึงแม้เราจะมีกฎหมายใหม่มากมายนะครับรัฐบาลก็ค่อนข้างที่จะเสถียรภาพนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยคุณโชคิดว่าประเทศเขาเนี่ยก็ยังไม่พร้อมนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเข้าร่วมนะครับหรือการมีตลาดร่วมกันนะครับใน AEC เนี่ยนั่นหมายความว่าคุณต้องพัฒนาทุนมนุษย์นะครับทรัพยากรมนุษย์เนี่ยให้พร้อมกับธุรกิจต่างๆที่ไหลเข้ามาเพราะว่าถ้าเกิดธุรกิจไหลเข้ามาแล้วมนุษย์นะครับหรือคนในประเทศคุณเองไม่เข้าใจธุรกิจนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะต่อยอดต่อไปได้นะครับอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องการรักษาสิทธิทางทรัพย์สินทางปัญญานะครับเพราะถ้าเกิดว่ามีการละเมิดนะครับและในขณะที่กฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยยังไม่พร้อมนะครับแล้วคนก็ยังไม่พร้อมแล้วคนก็ยังไม่มีความรู้เพียงพอกับกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญานะครับการละเมิดก็ยังจะคงอยู่ต่อไปนะครับในเรื่องกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาแล้วก็มันไม่สามารถที่ทำให้ธุรกิจในประเทศเนี่ยพัฒนาไปได้ถ้าเกิดกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยยังไม่พร้อมนะครับเพราะถ้าเกิดมีความพร้อมในทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยมันจะเกิดในประเทศจะก่อให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆมากมายนะครับกฎหมายทรัพย์สินปัญญาจะเป็นตัวส่งเสริมธุรกิจที่มีนวัตกรรมใหม่ๆนะครับแต่ถ้าเกิดประเทศณขณะนี้อย่างประเทศพม่าเนี่ยกล่าวว่ายังไม่พร้อมนะครับต้องไปทำกฎหมายทรัพย์สินปัญญาแล้วก็เรื่องทุนมนุษย์เนี่ยให้พร้อมก่อนนะครับถึงจะแข่งขันกับใน AEC ได้นะครับโอเค Yeah, I have another thing. Yeah. So this is not depends on our government. So every level of people have to build our capacity to be ready for the AEC. So we need to do the private-public partnership for the future corporations. Yeah, this is my. Yes, I think that's the important point. I think it applies to every economy นะครับก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกๆลำดับชั้นของสังคมเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณจะต้องเอางานหนักไปลงที่รัฐบาลก็เป็นแค่คนกลุ่มหนึ่งไม่สามารถจะคิดแทนทั้งประเทศได้แต่สิ่งที่จะทำได้คือว่าคุณต้องสร้างทุกระดับชั้นให้มีศักยภาพนะครับที่เขาเรียกว่า capacity building จะทำยังไงนะครับเพื่อที่ว่าทุกระดับขั้นนะครับระดับชั้นของสังคมเนี่ยจะสามารถขึ้นมาจะเป็นสิงคโปร์ที่มีทรัพยากรก็ได้นะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยคนลาวได้ตื่นตัวขึ้นมากนะครับจากแต่ก่อนเนี่ยคนรุ่นใหม่ลาวเนี่ยจากเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วเนี่ยเราไม่เห็นว่าเขาจะไปต้องการเรียนต้องการอะไรมากมายนะฮะปัจจุบันเนี่ยโรงเรียนต่างๆเนี่ยค
ขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยนะไม่ว่าจะคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นด้านภาษาไม่ได้เป็นด้านไหนเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าแน่นไปหมดนะครับปัจจุบันหลายๆประเทศเนี่ยเข้าไปสู่ประเทศลาวระบบการเงินก็พัฒนาขึ้นเนื่องจากมีระบบธนาคารต่างประเทศตอนนี้ขอเปิดมากกว่า30ธนาคารนะครับอันนี้คือปรับรากฐานทางด้านการเงินนะครับด้านการศึกษาก็สูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเวียงจันทร์ก็พัฒนาไปถึงระบบ 4G นะครับถ้าต่อไปแล้วไฟเบอร์ออปติกทั่วประเทศแล้วนะครับตอนนี้นะครับสายไฟเบอร์ออปติกทั่วประเทศผมคิดว่าถ้าทางเราพัฒนาในเหล่านี้ขึ้นนะครับกฎหมายหลายๆตัวก็สู่สภาเกือบหมดแล้วนะครับปัจจุบันเนื่องจากลาวได้เข้า WTO ไปด้วยนะครับก็เลยพัฒนาด้านการศึกษาเป็นหลักนะครับตอนนี้ใครเข้าไปการศึกษาก็จะมีเรื่องสิทธิทางภาษีเยอะด้านโรงพยาบาลด้านต่างๆเนี่ยปัจจุบันเนี่ยจะมีโอกาสมากสิ่งที่ดีๆนะครับผมว่าการเปิดแฟรนไชส์เนี่ยมันเป็นการทำให้ธุรกิจที่หลายๆด้านเนี่ยในลาวปัจจุบันเนี่ยมีคนจีนอยู่เยอะนิดนึงนะครับที่เข้าไปทำธุรกิจในลักษณะที่ทางคนลาวเองอาจจะไม่ชอบสักเท่าไหร่ในลักษณะที่มันเป็นการค้าแบบเก่าแล้วบางครั้งการค้าแบบที่เอาเปรียบกันเยอะนะครับสินค้าต่างๆก็เรื่องคุณภาพก็ไม่ดีสินค้าจากเวียดนามสินค้าจากจีนแล้วมันเป็นโอกาสของทางประเทศไทยในลักษณะที่ว่าทางลาวเราเองเนี่ยดูทีวีไทยหมดนะครับอันนี้ผมอยากพูดได้ว่าลาวเนี่ยถ้าคนไทยอยากจะมองหรืออยากจะบุกเรื่องแฟรนไชส์เนี่ยลาวเนี่ยเป็นโรงเรียนอนุบาลของ AEC นะครับผมพูดคำนี้เลยเพราะว่ามันเป็นประชากรไม่เยอะตลาดไม่ใหญ่การสื่อสารรู้เรื่องนะครับหลายๆอย่างก็มันก็จะเป็นโอกาสของทั้งสองฝ่ายนะครับแต่สิ่งที่เหมือนกับทางที่พม่าพูดคือเรื่องปัจจุบันประสบปัญหาในลักษณะเรื่องบุคลากรไม่เพียงพอนะครับในประเทศลาวเองก็หาบุคลากรที่จะเข้ามาทำงานยากมากตอนนี้นะครับเนื่องจากเศรษฐกิจโตไวมากแล้วปัจจุบันถ้าท่านไปเนี่ยในเวียงจันทร์เนี่ยท่านจะพบว่ารถจะติดในบางช่วงเวลาเหมือนกรุงเทพนะครับขอบคุณครับ Mr. Saksin ครับ Mr. Saksin just mentioned that even though with no AEC taking place in full function in 2015, Laos has already opened the economy for new business actors into the country. Like many Thai restaurants or Thai business sectors have already opened in Laos, and also Laos at the moment is really keen on building up the capacity of human development. You can see now that Laos has a lot of schools and has running a really big deal of school activities. That is one type of business that if somebody is looking into doing, then education business might be the one to look for. And then he compared Laos, his country, as a kindergarten school for new business entrepreneurs to try new things or try to invade the market or try to do business. They can simply start with Laos because it's a playground with innocent, landscape of playing the business. So he compares like a kindergarten for business entrepreneurs to do. Mr. Malik, for Malaysia, do you have a take on the AEC liberalizing market and how it will affect in both negative and positive terms to the franchise business? Thank you. My view is that I think it's definitely a positive step looking at the AEC's timely. We should take the example of the EU Federation and how they have cooperation among the European countries working together very closely. ASEAN with a market of 600 million people, if the overseas investors look at us as one country, one region rather than looking at us individually, I think that will definitely strengthen our bargaining power with the investors. Today also we look that the European and UK people, US market are all looking at ASEAN as the emerging market. So they're all coming here to invest.
So I'm sure this will help the slightly backward countries to leapfrog into the 21st century with these investments coming, especially if we are all working together as a team under the AEC. The other point is also that SMEs amount to 96% of enterprises, and this creates 50 to 80% of employment across ASEAN, right? So if we integrate these SMEs and supporting them, I think, of course, it will be a challenge in the initial stage, but ASEAN will become a more desirable place for investors to come in, and it will attract a lot of FDIs into ASEAN. There's also we feel that Thailand and Malaysia is the matured countries. If we look at the investors coming into our country, in fact, it was quite surprisingly. I was talking about this morning about investments coming into the country. Malaysia had the elections on the 5th of May, and 5th of May just recently. We got the results on 6th of May, which is a Monday, and on 7th of May we had 2 billion ringgit Malaysia investment coming into the country on 7th of May. So people were just holding back their money, waiting to see political stability, and if the same government returned to power, because they have dealt with this government before for many, many years, for 56 years, so they feel very secure. And just in one day, 2 billion ringgit came into, and the market shot up by 11 points, the share market. So that's what I say, if ASEAN can work together, I'm sure the richer countries can help the slightly poorer countries, which will benefit the whole people, like the Tun Mahathir, our former Prime Minister, always say, enrich your neighbor. Yeah, when you help your neighbor, you're actually helping yourself, you know, because the chain reaction, you will get the chain reaction ultimately, you know. Yeah. And also, I think one of the top earning capacity of Malaysia is through tourism industry. Tourism is one more thing which is the highest earner, and tourism is attracting a lot of people, be it medical tourism, because now medical tourism is a big thing, be it eco-tourism, you know, not only those days when people just come to visit your country to look at your museums and look at your beaches and shop and go back, but now there's other factors which are drawing people into the ASEAN market. And Malaysia also sees a big change if you compare, because of the program introduced where they have My Second Home program, whereby now we see UK people, US people, even people from countries like New Zealand and all are coming to stay in Malaysia. They're coming to retire in Malaysia. They find here this country very established, and it's much cheaper for them to live here, and they can have mates, they can live like a king. They're near to Bali, they're near to Phuket. So they're using Malaysia, and we see the influx of Westerners coming to stay in Malaysia, which 50 years ago they said Malaysian people are staying on the trees. You know, but today you see them wanting to stay in our country. That is a very positive thing happening to Malaysia. Thank you. Thank you, Mr. Malik. Mr. Malik เนี่ยได้พูดถึงว่าข้อได้เปรียบนะครับถ้าเกิดเปิดตลาด AEC เนี่ยไม่ใช่แค่ช่วยมาเลเซียนะครับแต่มันหมายถึงว่าช่วย region ช่วยภูมิภาคอาเซียนเนี่ยไปด้วยกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเปิดตลาดเนี่ยbig player เช่น EU หรืออเมริกานะครับก็จ้องอยู่แล้วที่จะเข้ามาในตลาดอาเซียนเพราะเรามีทรัพยากรเยอะดังนั้นถ้าเกิดเข้ามาเนี่ยมันก็ลาก FDI ก็คือว่าการเข้ามาลงทุนนะครับในตลาดอาเซียนด้วยถ้า FDI เข้ามาในประเทศเช่นลาวมาเลเซียหรือไทยแลนด์ครับหรืออินโดนีเซียเนี่ยมันก็จะผลักให้ผู้ประกอบการธุรกิจในประเทศเขาเนี่ยมีงานทำเยอะนะครับดังนั้นก็ช่วยส่งเกื้อหนุนนะครับธุรกิจเหมือนเป็นห่วงโซ่นะครับว่าเมื่อธุรกิจประเทศหนึ่งดีขึ้นนะครับมันก็ย่อมส่งผลที่ดีต่อประเทศอื่นเข้าไปนะครับในภูมิภาคอาเซียนด้วยกันนะครับลำดับ2เนี่ยก็คือมิสเตอร์มาริกเนี่ยได้เน้นนะครับถึงธุรกิจใหม่ๆนะครับในประเทศมาเลเซียเช่นธุรกิจทัวริซึมเนี่ยคือเป็นธุรกิจที่ใหญ่มากนะครับในมาเลเซียแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นเทรนด์มากๆเลยคืออีโคทัวริซึมซึ่งอันนี้นักธุรกิจไทยอาจจะมองประโยชน์ทางด้านนี้ด้วยเพราะว่าเราไม่ได้แตกต่างจากมาเลเซียเราอาจจะเน้นอีโคทัวริซึมด้วยแต่มาเลเซียเนี่ยเขาบอกว่าอีโคทัวริซึมในตอนนี้มาแรงมากเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็จะมาแก่ตายในประเทศมาเลเซียนะครับก็คือว่ามา
retirement business นะครับก็คือเข้ามาในประเทศมาเลเซียแล้วก็เข้ามารีไทร์เพราะว่ามีหาดทรายสวยงามนะครับใกล้ภูเก็ตใกล้ปีนังนะครับก็คือเป็นธุรกิจหนึ่งที่ค่อนข้างมาแรงนะครับดังนั้นมิสเตอร์มาลิกเห็นด้วยนะครับว่าผลกระทบเนี่ยมันจะเป็นแง่บวกมากนะครับสำหรับการเปิด AEC นะครับมิสเตอร์บูราน how about Indonesian take on the effect of the AEC on franchise business? Okay, thank you. I think I have three things before that question. The first thing is about the image of franchising. I think we have to be careful with that because we all know that franchising is a good system in developing a job opportunity, sales turnover, trade turnovers, and also developing entrepreneurs. Okay, but we have to be careful in the business practice itself, because otherwise, if it is going to be misuse of the concept, then the image of franchising become down. For example, I give you an example with multi-level marketing, for example. We know multi-level marketing is a good concept also in marketing. Suddenly people can sell so much products through multi-level marketing. But some business practitioners do it, in a wrong way, taking opportunity, taking advantage of the system, and then the image of MLM, multi-level marketing, become down. When I said and I try to offer you to join my MLM, maybe some people already reluctant before I go through, right? And it could happen also in franchising if it is misused in business practice. So, in terms of that, I think regulations can support to protect the image, so the effectiveness of franchising can be, go very well. Okay, second things is about the readiness of franchising in Asian Economic Community era. We have to understand that maybe, like Ms. Kun mentioned before, that some countries maybe are not ready for that, for free trade era. Okay, if that's happened, then this country may be making a new regulations to protect their local market. Because I myself have experienced to socialize franchising through to 33 provinces in Indonesia, because Indonesia has a decentralized government. So I come to one area and then introducing franchising, and then also get their opinions about Asian economic era. And they said that we are not ready. We are going to protect. We are not going to allow foreign franchise come to our area. So some regulations may arise about that. So I think the most important thing for us is, in Asian economic community, in my opinion, has to have a standard in terms of criteria, in terms of ethics, in terms of definitions, instead of building up the capacity. Thank you. Okay, thank you, Mr. Burang. Mr. Burang นะครับก็พูดว่าก่อนที่จะตอบคำถามเรื่อง AEC เนี่ยมิสเตอร์ Burang บอกว่า image นะครับหรือภาพลักษณ์ของตัวแฟรนไชส์สำคัญมากนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีเนี่ยก็จะไม่มีใครอยากทำ business ด้วยนะครับคุณบูรานยกตัวอย่างธุรกิจ MLM นะครับหรือ multi level marketing นะครับที่มันเป็นชวนคนมาทำธุรกิจนะครับเรื่อยๆ MLM นะครับทุกคนก็จะกลัวนะครับแล้วก็ไม่อยากจะทำธุรกิจนั้นเขาก็เลยบอกว่าอย่าให้แฟรนไชส์เนี่ยเป็นแบบนั้นเพราะว่าถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเนี่ยทุกคนก็จะไม่อยากมาซื้อแฟรนไชส์กับแฟรนไชส์ที่เป็น
เป็นภาพลักษณ์แบบ MLM เพราะว่าน่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยขยายนะครับทีนี้ประเด็นที่2เนี่ยถ้าเกิดเปิดตลาด AEC แล้วนะครับสำหรับประเทศที่ไม่พร้อมก็ควรจะมีกฎระเบียบของประเทศเขาเนี่ยปกป้องธุรกิจที่ไม่พร้อมแต่เซกเตอร์อื่นเนี่ยก็อาจจะเปิดอิสระให้เข้ามาทำตลาดได้นะครับ Open Market แต่สำหรับเซกเตอร์ที่ไม่พร้อมเนี่ยก็อาจจะตั้งกฎระเบียบไว้เพื่อที่ว่าไม่เปิดเสรีธุรกิจนั้นเพราะเป็นธุรกิจที่ไม่พร้อมนะครับอันนี้ก็เป็นแง่มุมแล้วก็ข้อคิดเห็นนะครับของคุณบูรานนะครับจากอินโดนีเซียนะครับOkay, we're gonna take it to Singapore about your opinions on the AEC and franchise business. Singapore is, as I say, a small country, and Singapore is a strong supporter of the AEC concept, the open sky concept, and free trade in ASEAN. So that has always been Singapore's perspective. I think for AEC, the way it's going to develop is that we are, as what Pak Malik said, we are 600 million people here. That makes us very strong in terms of foreign investments coming into ASEAN. Right? Together, there's unity. Together, there's strength. So I think the AEC concept, the way to go is to look at the commonness amongst our various cultures. I don't think that the AEC will do very well if we try to have one franchise law governing the whole entire AEC because the whole entire region is different socially, culturally, and politically. But we have to look at the commonness of all these cultures and bring out the commonness. And if we look at those commonness, I think we will do very well for the AEC as we progress. AEC is a developing concept. It's not going to be finalized in 2015. It will take us a decade, 2 decades to develop the concept. But its intention is to bring good to the people of ASEAN. I think that is the intention. If we look at how we can look at our IP laws and make it in such a way that it's not so cumbersome to register in Indonesia, in Malaysia, in Singapore, if there's a way that we can do it, as part of AEC, it will benefit the whole entire franchise concept. And if you look at how we can facilitate the movement of people, how people can move from one country to another, like in the EU, we can work in Germany and all these places. If we can facilitate that, if we can facilitate travel without having visa, if you can facilitate the movement of goods and services from Thailand, Burma, to Malaysia, Indonesia, Philippines, and back and forth, then I think we will help our franchise cause. So I think that is the way to go for the AEC. And if you make those small little steps, we can really go a long way in making this place, this whole entire AEC, a very franchise-friendly environment for ourselves, first for ourselves, because we are concepts. We are doing a lot of franchising in the AEC area, right? And also for international concepts. Because the next era is actually concepts coming from Thailand, moving to Singapore, moving to Malaysia and Indonesia, because we all travel more and more often, and you would like to see a Black Canyon, you want to see MK, you want to see After You. I saw the After You concept, it's crazy. It's full of people. Last night I wanted to eat, I look at the queue, I say, oh, no way. Maybe tonight, or this afternoon. Thank you. Thank you, Mr. James นะครับความคิดเห็นของ Mr. James สิงคโปร์ผมว่าน่าสนใจนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าการเป็น AEC เนี่ยถ้าเกิดพูดถึงแฟรนไชส์ไม่ควรจะมีแฟรนไชส์ลอที่เป็นหนึ่งเดียวแล้วก็ใช้กับ10ประเทศนะครับเพราะว่ามันไม่น่าจะประสบความสำเร็จมากแล้วก็ไม่น่าจะมีประสิทธิผลนะครับเพราะว่าแต่ละประเทศนั้นแตกต่างกันดังนั้นควรจะดึงจุดเด่นของแต่ละประเทศเนี่ยแล้วก็ทำสแตนดาร์ดขึ้นมามากกว่านะครับแล้วก็การกำกับดูแลแฟรนไชส์เนี่ยก็ให้แตกต่างไปแต่ละประเทศแต่ควรมีมาตรฐานกลางนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคุณเจมส์คิดว่า
น่าจะเป็นอีกระยะทางหนึ่งคือยังอีกยาวนานกว่า AEC จะสำเร็จเขาบอก 2015 นะครับไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเพราะว่าคุณเจมส์จะบอกว่ามันมีอะไรต้องเยอะที่ต้องปรับปรุงนะครับ 2015 ไม่น่าทันเพราะตอนแรกเนี่ยจะบอก 1 มกราคม 2015 ตอนนี้เลื่อนเป็น 31 ธันวาคม 2015 ใช่ไหมครับก็คือ 1 ปีอะไรจริงๆแล้วก็จะเลื่อนอีกนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอก AEC เนี่ยตามความคิดเห็นคุณเจมส์เขาบอกว่าจริงๆมันควรเป็นการรวมกลุ่มเพื่อที่จะขจัดอุปสรรคทางการค้าเพื่อที่ให้ประเทศในกลุ่มสมาชิกอาเซียนเนี่ยค้าขายกันได้อย่างปกติคือพูดง่ายๆเป็นการ facilitate นะครับไม่ใช่แบบคิดการใหญ่แต่เป็นการช่วยเหลือคนอาเซียนเนี่ยนะครับให้ติดต่อกันได้ง่ายขึ้นแล้วมันเกี่ยวกับแฟรนไชส์ที่ว่าถ้าเกิดเราติดต่อกันง่ายขึ้นโดยสร้างระบบรางรถไฟหรือสาธารณูปโภคการขนส่งเนี่ยมันก็จะลดคอสสำหรับแฟรนไชส์ใช่ไหมฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราไปลาวเราไปสิงคโปร์เราไปอินโดเนี่ยด้วยรถไฟที่มีความเร็วสูงอย่างที่เขาคาดหมายเอาไว้เนี่ยมันจะลดคอสของแฟรนไชส์ได้เยอะนะครับก็ไม่ต้องไปคิดการใหญ่ว่าจะต้องการค้าสินค้าการค้าบริการต้องมุ่งไปในขนาดไหนแต่ว่าขอให้เป็นการช่วยเหลือ facilitate กันแล้วก็คอสมันจะลดไปเองนะครับเมื่อ AEC ทุกคนเนี่ยมันเชื่อมต่อกันได้ไม่ว่าจะเป็นวีซ่าของง่ายนะครับระบบการเดินทางเนี่ยก่อให้เกิดประโยชน์ต่อแฟรนไชส์ผมว่าอันนั้นก็สำคัญครับ Okay, we have a list of questions from the floor. I think they are quite interesting, so I'm gonna start asking them. Okay, to all who would like to answer this, feel free. Any chance that we can have one-stop service for registration of trademark in the AEC? One-stop service for trademark registration for the AEC, like the CTM system in the EU. Right? Any chance we're gonna have that? Any? Okay. ครับเป็นเรื่องหนึ่งที่ภาครัฐในแต่ละประเทศเขาก็พยายามมองปัญหาเพราะเรื่องกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นสากลมากนะครับเพราะฉะนั้นจึงง่ายมากที่จะทำอะไรให้มันเหมือนกันได้ซึ่งแน่นอนครับมันอาจจะอย่างถ้าเป็นกฎหมายแฟรนไชส์ในแต่ละประเทศมันอาจมีความแตกต่างกันมากเพราะฉะนั้นจะเอามารวมกันหรือทำให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันอาจจะยากแต่เรื่องของเครื่องหมายการค้าค่อนข้างจะเป็นสากลเรื่องของสิทธิบัตรเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นก็มีความพยายามที่จะทำพวกอะไรแบบนี้เนี่ยมันจะมีกลไกที่เป็นข้อตกลงระหว่างประเทศที่เราเรียกว่า Madrid Protocol มันสามารถจดได้นะครับทั่วโลกเลยนะครับคนที่เป็นภาคีของอนุสัญญาสนธิสัญญานี้แต่ว่าถ้าเราสามารถสร้างกลไกเฉพาะของตัวอาเซียนเองได้นะครับซึ่งกำลังพยายามที่จะทำตรงนี้กันอยู่นะครับถ้าสำเร็จได้เราจดในประเทศไทยมันก็จะมีผลไปยังอีก10ประเทศอย่างนี้มันก็ง่ายนะครับมันก็จะช่วยให้การคุ้มครองเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องตามไปจดในแต่ละประเทศนะครับบางประเทศก็คนของเขาก็ชอบลอกเรียนแบบเครื่องหมายการค้าเพราะฉะนั้นถ้าเราเผลอนิดเดียวเนี่ยบางทีก็อาจจะถูกขโมยเครื่องหมายของเราไปได้เหมือนกันนะครับนั่นก็คือแนวโน้มว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะครับที่ในอนาคตนะครับอาจจะไม่ไกลนะเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเป็นมาตรฐานเดียวกันคงคุยกันได้ง่ายครับ Thank you, Professor Somchai. He just mentioned that since the trademark is a global concept and there's no diversion to that in many ways. So I think he thinks that it's very viable to have the trademark registration system set up in the ASEAN region. On the side, yeah, I'll translate to. Okay, would you like, before I translate further, would you like to share more opinions on the trademark registration in the ASEAN region? Yeah, I think trademark is a very pertinent point and important for any franchise business in the world. I myself have got in trouble because of trademark. For example, when I registered my trademark in Saudi Arabia, the franchise fee we collect for one outlet is only 30,000 US, and the trademark registration fee cost me around 17,000 US. 17,000 US. So
So I wasn't aware of being caught in that way. And we are also aware of the Madrid Protocol, whereby you can register a cluster of in so many countries which are under the Madrid Protocol, just one registration. And I think we are having issues in the ASEAN region. For example, in Indonesia, we have a very prominent issue last year when Malaysian company opened up their franchise outlets, master franchise outlets in Indonesia by the name of Bani Kopitiam. But unfortunately, this brand Kopitiam word has been taken by somebody else. Although the word Kopitiam is a generic word, you can't register, but the courts in Indonesia has allowed them to use the word Kopitiam. So somebody owns the word Kopitiam, and Kopitiam means coffee house. So nobody else in Indonesia can use Kopitiam. So they try to fight the case, and Indonesia asked the support of Malaysia and Singapore, and Singapore said that they could not want to get involved because of government and all. And Malaysia said, yes, we will give you a supporting letter. So we gave a letter to Indonesia, but still they lost the case because now there's a new trend where people start collecting brands. There's one guy in Indonesia, from what I was told, he has got 30 to 40 brands. So if I know, okay, Ditando now coming to Thailand, so my good brother here, Mr. Sawat, registers Ditando before me. So when I want to come here, I come to him and say, hey, I want my Ditando. He said, what Ditando? Everything has got a price. And then he tells me, you give me 100,000 US, I will sell Ditando franchise to you, the trademark to you. So people are collecting brands and waiting to sell the brands to make money. So if ASEAN has got one common registration, I think this will be very good because you will know the big players in the market. So if somebody is trying to do hanky-panky business, you already know, oh, this is a famous brand in Indonesia, oh, this is a good brand in Cambodia, or this is a good brand in Vietnam or in Laos or in Singapore. How are you going to register it, and how long do you own it, and what's your background? Are you the founder? Are you the creator of the brand? You know, that's important. I think this will strengthen ASEAN, the AEC, if we have one center to register the trademark, and also it will be cost effective. Because certain companies find it very expensive to register. You know, you're not McDonald's. Like even McDonald's in Malaysia had a problem about a century ago when somebody registered Mac Curry House. Mac Curry House. And McDonald's tried to sue them because of using the word Mac Curry House. But McDonald's lost the case. They lost the case, and the restaurant, which is a Mamak restaurant, open restaurant, actually won the case against McDonald's. So, but after a few years, they closed the restaurant. So, you see now when people register, they register big companies, 10 or 20 names, all nearby names, so nobody can take the name. So they will register Kentucky, McTucky, Saktaki, Jaktaki. You know, they start blocking all the names, but they have the money to do that. You know, other players can do that. Yeah, that's just my view. Yeah, thank you. In Vietnam also, you can collect 50 to 60 brand name now. In Vietnam also, they block the name already. Yeah. So if you can see, this is becoming a very, very prominent, and obviously it's a trend now because that's easy money. You register in your country, maybe you pay 1,000 or 2,000 US. When you sell it, you can sell 10, 20 or 30 times more. And even Secret Recipe is having a problem of the same thing in Australia. So this is something I think collectively we should pay attention. And since we are having the World Franchise Council meeting and the Asia Pacific Franchise Confederation meeting in Kuala Lumpur in September, I will quote this event and bring it up to the table for them to chew this, and we try to block this from these scrupulous people for making money and affecting the industry, giving a bad name to the industry. Yeah, thank you. ครับคุณมารินได้พูดถึงว่าถ้าเกิดมี Center Registration นะครับของ AEC อาเซียนเลยเนี่ยเป็นเรื่องดีนะเพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นทุกวันนี้เนี่ยคือการไปจดทะเบียนที่อื่นเนี่ย
นะครับมันอาจจะมีความแตกต่างนะครับซึ่งมันไม่แน่นอนว่าจดทะเบียนได้หรือเปล่าอีกอย่างนึงคือธุรกิจใหญ่ๆเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันมีเทรนด์ที่เขาเรียกว่าการซื้อ cluster of brands นะครับคือว่าไปจดทะเบียนที่ McDucky Kentucky McDonald McCurry นะครับก็คือสะสมเอาไว้นะครับคนรวยๆเนี่ยก็สะสมเอาไว้แต่พอคนที่อยากจะไปซื้อเนี่ยก็ต้องมาซื้อพวกเขามันทำให้การทำธุรกิจไม่แฟร์นะครับดังนั้นถ้าเกิดมีองค์กรกลางที่เข้ามาช่วยเหลือทางด้านนี้นะครับจดทะเบียนเป็น Trademark Registration Center ของ AEC มันก็ทำให้ส่งผลดีในแง่นี้นะครับในแง่ที่ปกป้องตลาดไม่ให้เกิดการบิดเบือนหรือเกิดการที่มีผู้ค้ารายเดียวเนี่ยนะครับเอาธุรกิจไปได้หมดนะครับ so no more answers I think that covers quite effectively for the questions the next question is still we have time maybe 5 minutes the next question after we got the trademark registered is that enough to franchise the business or we need another license to operate as well is trademark registration enough to do a franchise business? It's quite a difficult question, but very interesting. Okay, I can answer in the context of Singapore. Trademark registration is the beginning of a franchise business. You need to have the trademark registered first, right? But it is not in Singapore because there's no franchise laws, so you do not really need to apply for a license to operate a franchise in that sense. But if you were to look out for franchisees, your franchisees will require you to have all those necessary disclosure documents. So your SOPs, your financials, your pricing, your obligations, your franchise agreement, all these will have to be in place. So the question of whether just simply registering a trademark and start business, definitely not. You have to have all the elements of the franchise system in place before you can actually transact a franchise. So I think that's important. Singapore is to some extent easier. You don't have to register your franchise. In Malaysia, you have to then fulfill the franchise registration, right? Okay. Any more answers to that question? โอเคเดี๋ยวผมจะแปลนะครับจากที่คุณเจมส์พูดคือว่าคำถาม trademark register การจดทะเบียน trademark เนี่ยพอหรือเปล่าในการที่จะทำ franchise business ก็คือคุณเจมส์บอกว่าไม่พอนะครับจริงๆแล้วเนี่ยแค่จดทะเบียน franchise แต่ว่าในอีกทางนึงก็คือว่าเพราะว่าสิงคโปร์เนี่ยเขาไม่มีกฎหมาย franchise เฉพาะถ้าเกิดมีกฎหมายอาจจะแตกต่างไปนะครับแต่ว่าในฐานะที่เป็นประเทศที่ไม่มีกฎหมาย franchise โดยเฉพาะเนี่ยการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าแค่นั้นเนี่ยไม่เพียงพอในการที่ทำ franchise เพราะว่า franchisees เนี่ยก็ต้องถามหาdisclosure document ก็คือเอกสารเปิดเผยข้อมูลนะครับของแฟรนไชส์เซอร์ว่าเฮ้ยทำธุรกิจมามั่นคงจริงหรือเปล่านะครับสถานะทางธุรกิจนะครับสถานะทางการเงินนะครับแล้วก็สิทธิต่างๆมากมายที่แฟรนไชส์ซีเนี่ยจะต้องขอจากแฟรนไชส์เซอร์นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเพียงแค่จดทะเบียนเทรดมาร์กก็เป็นแค่สเต็ปเบื้องต้นนะครับสเต็ปเบื้องต้นเท่านั้นแต่ยังมีหลายอย่างตามเข้ามานะครับ Can I just add something? For Thai concepts, for example, entering Malaysia, Singapore, Indonesia, or any country, I think it's very important to do your own market study. Right? We cannot assume that success in Thailand equals success in all these countries. My advice, my recommendation is to look at the country that you want to go into after registering your trademark and making sure that all your documents, your processes are in place, is to do a market study and look at whether the people in that country that you want to enter would take on your concept. And if not, how then you treat the concept a little bit like what Pak Malik said. You have to
localize maybe the taste, right? You may have to do some changes to make sure that you succeed in a foreign country. It's very sad that, after spending all the money, and then, it doesn't do as well as it should in Thailand. So that's my recommendation. คุณเจมส์ได้ฝากเรื่องนึงคือว่าต้องทำ market study การศึกษาข้อมูลการตลาดของประเทศที่คุณจะไปทำแฟรนไชส์นะครับเพราะว่าสิ่งที่คุณประสบความสำเร็จในการทำแฟรนไชส์ในประเทศไทยอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในประเทศอื่นๆนะครับดังนั้น market studies เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญในการที่จะต้องเข้าไปทำนะครับ Okay, the next two questions specifically for Indonesia. Okay. That's a good sign because you have so much interest for the audience. Okay, for Indonesia, do Thai people can own companies in Indonesia for more than 50% share equity participation? That's easy. Easy. Because I think in every country, if I understand that there is a negative list. Yeah, there's a negative list. So for certain business, they can own more than even 100%. But for certain industry, they only can have less than 50%. So it depends on the industry. Yeah. Do you happen to have the idea of what industry can own up to 100% or what? 100%. Or what industry is more reserved for Indonesian markets? Basically, the business with very strategic, items or business like, for example, to protect farmers, then foreign the country cannot own more than the 50%. So something like that. Yeah. ครับก็ทางอินโดนีเซียนะเขาบอกว่ามันมีธุรกิจหลายประเภทนะครับบางประเภทเนี่ยให้ชาวต่างชาติเนี่ยไปถือหุ้นถึง 100% เลยนะครับหรือบางธุรกิจก็ไม่สามารถถือหุ้นเกินครึ่งหนึ่งนะครับธุรกิจประเภทที่ไม่ให้ถือหุ้นเกินครึ่งหนึ่งสำหรับคนต่างชาติก็เป็นธุรกิจประเภทที่ว่าการทำฟาร์มมิ่งนะครับการทำไร่ทำนาเป็นเกษตรกรนะครับเพราะว่าจะปกป้องให้กับกลุ่มคนของภายในประเทศเขานะครับแต่ถ้าเกิดอยากหาข้อมูลif any Thai person is interested in doing business and they want to look up for the information of how many percentage of their shares. Okay, there is a website. Okay. Foreign investment board. Just search the foreign investment in Indonesia, and there is a government website. There's a list there. Okay, thank you. นะครับก็ชัดเจนนะครับว่า foreign investment นะครับ board in Indonesia ก็คือจะมีหน่วยงานของรัฐบาลนะครับเป็นเว็บไซต์สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้นะครับโอเค since Indonesia is very popular we have more questions on Indonesia actually two more Indonesia okay what is the minimum I believe what is the minimum capital requirement for investment to set up in Indonesia the minimum capital requirements to establish a business. Again, it is depend on the business. It depends on the business, and all the information about investment is in the website. The capital requirement, the shares can be acquired, and anything. Easy. ตอบง่ายมากนะครับก็ต้องไปดูเว็บไซต์เพราะว่าแตกต่างกันไปในแต่ละธุรกิจนะครับก็ไปดูได้ว่า And hopefully can be translated also to Thai. ใช่ครับใช้ Google Translate ครับผมพูดเล่นนะครับไม่ค่อยเวิร์คเท่าไหร่ Okay, one more question for you. Hope you're not tired yet. You mentioned before about 80% local requirements in franchise business. Can you explain more about those 80% local materials in the franchise business? Thank you for the questions. That is very sad news for me also. Because it's almost impossible to have a foreign business come to Indonesia, and then 80% of the merchandising they sell is local.
And Indonesia itself don't want to be treated like that in other countries, actually. For example, are you familiar with batik? Batik shirt? Yeah? Batik is Indonesians, right? And then if this company open a franchise in other countries and then the other countries make the conditions that they have to have 80% local content, then they cannot sell batik anymore. Because all batiks come from Indonesia, vice versa. And then that's why I said this regulations is like a tiger without a teeth, you know, because everything should be. I mean, the escape is under the policies of the minister. And for example, IKEA, you know IKEA? Yeah, IKEA would like to come to Indonesia and has been set up for the company for the last 2 years, and they have not opened the outlets yet. And then with these conditions, it's become problem. Now, governments consider that IKEA is good to have IKEA in Indonesia. Okay? And then with that kind of considerations, then IKEA has a dispensation, exception, not to comply with the regulations. So, what we need, the regulation then.ครับสำหรับคำถามที่เรียกว่า local requirement 80% เนี่ยนะครับทางอินโดนีเซียก็บอกเองว่ามันเป็นกฎเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะสร้างความลำบากกันแต่กฎเกณฑ์นี้มีไว้เหมือนแบบเป็นขู่นะครับจริงๆแล้วทำเป็นก็แบบมันเสือไม่มีฟันก็คือ tiger without teeth นะครับสำหรับทางแก้นะครับก็คือว่าต้องโชว์นโยบายต้องโชว์นะครับแสดงให้เห็นว่าธุรกิจเรามันค่อนข้างที่จะดีมากนะครับดังนั้นรัฐบาลเนี่ยเขาจะมีการลดหย่อนได้นะครับว่าไม่ต้องจำเป็นต้อง 80% ยกตัวอย่างเช่นอีเกียนะครับอีเกียก็คือเข้ามาทำแล้วก็เจอกฎเกณฑ์80% เนี่ยที่ต้องว่าเอาของแมทเทียลทุกอย่างเนี่ยต้องมาจากอินโดนีเซียเนี่ยก็ไม่สามารถทำธุรกิจได้นะครับก็เลยไปขอรัฐบาลก็ให้นะครับดังนั้นคนที่จะเข้าไปทำธุรกิจเนี่ยก็ควรที่จะไปถามคนพื้นเมืองของอินโดนีเซียหรือนักกฎหมายนะครับว่าเฮ้ยจะขอยังไงนะครับที่ข้ามผ่านไอ้กฎเกณฑ์ 80% นี้ได้นะครับเพราะว่าตัวอย่างก็มีให้เห็นว่าไม่ใช่ทุกคนต้องตามนะครับต้องทำตาม 80% นะครับ Okay, we run out of questions from the floor. Do we have time for instant questions or any wrap up? Any instant questions?